Tau ia ina ia, tau ia ina ou ufitia ulutao, Auā le Maota tulutulu i tao ua soo lona taiao, Auā o Samoa o le atunuu tofi. Faataaloloia le paia tele i laau ma ona la, E leai se na te faamatua o faivaina le paia o aiga ma tama, A o le mamalu maualuga ia Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, A o paia o Fuga o Aatasi e pale ai le pelu o le talalelei. Se ua faamalo le folau manuia, faamalo le folau i lagimā. Le aso toonai mulimuli lenei o le masina o Novema aso 25. Aso 25, 2023, e faafeiloai atu ai i susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai, ia, i so o se fata tapuai, aemaise foi o auauna a le Atua o lo o faafogafoga mai, le Afioga ia Patele Marcus Hazelman, le Taitai o le Matagaluega Katoliko Samoa i Parramatta, le Faafeagaiga a le Maota Samoa o Viiga o le Atua, lau Susuga Esau Asora Viena Leaana ma le Faletua ia Upulasi, Susuga i le Toeaina le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Rev. Sione Tauleota, Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaetama Soalii, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae, Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamo Sa Toefuataina, Rev. Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina, Susuga i le Toeaina Pastor Mataia Mika Mataia ma le faletua ia Victoria, Senior Pastor Tauloli ma le faletua ia Arieta, Pastor Ainuu Muliagavi Savainaea ma le faletua ia Saipeti, Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu, Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, Pastor Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana, Rev. Awatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari, aemaise foi le tinā malōlō ia Julia Moli, le paia o aiga ma tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatu, Tootoo o Faleula, le Laaunaamotasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Maleifua mai o le Ao Mamalu o so tatou Malo faapelepele o Samoa, i lana Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Valetoa Soalauvi le Lua ma lou Masiofo, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Taua Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Naioti Aiono Dr. Sailele Malielegaoi ma le faletua, aemaise o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai Puipuia Ia Taua Tagata Samoa, le Afioga i le Polofesa Dr. Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Woods Salele ma le Vaega Faaupufai a le Tautua Samoa. O oe ma lou soifua maloloina i le Afioga i le Alii Fomai, fetalaiga ia Dr. Leausa Toleafoa Take Naseri ma le faletua, le tatou sponsor malosi mai Hawaii, le Afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo, good morning or good afternoon. Le maleifua mai o le ao mamalu o so ta, a, le ao sinasina si o tatou atunuu i nai tamā ma tinā matua, malo le tatalo, malo le tapuai. Ia ua le o toe mamao foi nai aso, toe 36 aso lenei o lenei tausaga, ia ona tatou faamavae atu lea i lenei tausaga e tau ia ina ia agalelei le Atua, aua ne i misia se isi o tatou, tatou te agai atu i le tausaga fou pe a pule alofa le Atua e aulia. E faamalo ai le tatalo mo outou uma, tamā ma tinā matua, malo le tapuai, Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, good morning. Seumanu Matamua Faalia ma le tausia ia Sinta, Alofi Pole Tuu ma Viena, Vui Nikolau Ofo ma le faletua ia Molly, good morning Molly. Nanai Faumuina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, Miti Edwards, Ailini Tipa Ropeti, le tinā matua ia Telesia Sekolasi Tikatoo, Aolele Matapula Seumalo Fereti Fuga, Aso Vale Faalavaau Tiotio i Nuuese Paula Banks, Selina Aling Nahil, Elisapeta Marceline Maria Akiau, Sinalei Burton, Tuala Maria Blake Clark, Pepe Siitia Epa Galuafi Saufoi Ese Tatamala ma le tina matua ia Maluloto Matagi, malo le tapuai, malo le tatalo ia te outou. Faamanuia le Atua mo outou uma tina matua. Le Afioga foi i le fetalaiga mai Faasili i Fiti, Fulisia i Nuuetele, Ili Faasootau ma Matau, good morning. Gafopula Saluatele Moss ma le tausi ia Susana, good morning. Afioga ia Lemalu ma le faletua ia Fafagu Leala Misa, aemaise foi tama matua ia Tapuai Lefau ma Pepa Talofa Pepa. Felise Tautolo ma le faletua, Laufiliau na Faigafa ma le faletua, Susuga ia Toalima Pope ma le nofo a alo, talofa Toalima, Papa o Alii Paulo Ioane ma le tausia a Akenese, Moemalo Tanielu Tito ma Luatimu, Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito, Pupuifatu Elia Tauiliili ma Filipina, Lemusu Gauta Brown ma Tina, talofa Tina, Papaliitele Muagutu Tia Punaolotago ma le faletua, Faanaea Upu o le Vavau Aii ma Faamalu, Mati Malagaoma, Tama matua ia Seiuli Alii Lagolago, good morning. Fatialofa Pouvi ma Seiuli Faleula Fatialofa ma tama matua ia Saipele Kome ma Anofale, aemaise foi le afioga ia Tuala Taoumalelua Alesio Mulipola, ia ai ua tou sauni i le tou pati i lenei aso, ia e sa na ona se isi. Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi Burgess, Matautia Sagala Apelu Seaso ma Celestina Tuaupepa Iosef, Tuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, Sione Haitang ma Eloisa Samoa, Talofa Eloisa, Tauetia Taafuasua ma Roini, RJS, Stevie Upati, Ross Tuiletufuga, le afioga ia Lolo Matauama ma le Pauli Ului ma le faletua ia Gafosefulu, good morning. Vaitovi Filemoni ma le faletua, King Solomona Solomona, Vita Smith, Tupai o le Vaililigi Maumoananu ma Marina, Tagaloa Tasesa Mataia ma le faletua, Falana'i Pupu Panipasa Faapoi ma le faletua, Taofiga Fuimaono ma Diane, aemaise foi le fetalaiga ia Tupai Faasalafa Tapua'i Kuka, le tausi ma le aiga alii, malo le soifua manuia. Le mafutaga a nai tinā ia Tiosa Faatonu Niumata, Maumau Salafa, Atalina Patiole Sitaoa, Heni Autagavaia, Toa Mataio, Onosa'i Tufanatu, Eti Maulalo, Precious Lagi Ayang, Gretel Matagi, Jacinta Vitaliano ma Toe Tusimati, manu faamanuia le Atua i lenei aso ia te outou tinā laiti ma tinā feoloolo. Peni ma Ianeta Motunuu, good morning. Petonia Salele, Veni Kuva ma Anita Siliva, pea foi ia Leuii ma Peta Salue, Finau Moni, Afioga ia Mulipola Mose ma Maria Ulai, Fono i Moana Lagaaia Pelesauma, Susuga ia Kolisi Leota ma le faletua, Toesulusulu Gaugataoa Mati Elive ma Faaumu, good morning. Lusi Pautalo Seualuga ma Maliu Mai, Taua Fesili Amituanai ma Lisi, ma Lusi, pea foi ia Taua Fesili Amituanai ma Lisi, good morning. Namulauulu Esera Liufau ma Tiumalu Maraea, Susuga ia Peretiso Moevao, Falealii o Tumua Vili Anau, Levave ma Monica Pale Smith, pea foi Uaina Afuvai Faavavavau, Afa ma Lau Brown, Vaea ma Janet Lang Sui, Faanaia Tiatia Savaliga ma le faletua, Amata Fafai Avito Iosefo ma le faletua, Moto Sagale Toetu ma Anastasia, Tupuola Anau ma Berenice, le Susuga ia Fanuafou Maulalo, Turo Maulalo, Manualii Aso Fa, Tauva Rivo Pitone, po o a mai lou soifua matua Pitone, alofa tele atu tatou polokalame mo oe. Tauvao Esekia, Laulu nai le Vaotele Uepi ma Sita, Tauvao Mokisiota, aemaise foi le afioga ia Tuifaasisina Broken Tauvao Hiro, Piuiva, Faigafa Miss Kay Eneliko ma Ana Vaosa, Lofi Posia Moape Lua ma Rosita, Matafeora Mota Hilton, Laina Leata Tipi, Malia Nive Eti, Uliuli Tavai ma le aiga, Faumuina Pouesi Tagilima ma Tania, Fetalaiga ia Ulugia Vaeluaga Seupule, aemaise foi fetalaiga ia Niumalekaume Valoia Mulivai ma le tausi, Valai Felise Ioane ma le aiga, aemaise foi le tapuaiga a le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill. Malo lava le tapuai, faafetai mo tapuaiga i aso uma. Lio Voli Tufuga ma le tausia a Natia, liuliugata le tofa le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma Lomiga, Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy, aemaise foi ia le afioga i le Sao ia Taumanupepe Sopo Tafeamalii Togatuki ma le faletua ia Peka Paaka Togatuki. Le fetalaiga ia Samau le Atigaga Soli Tamalii Timani, Samau ma le aiga alii, malo lava le soifua manuia. Aemaise foi le mafuta mai o le mamalu o le atunuu, luga o upega tafailagi, faafetai foi le fiafia e avea lenei polokalame ma auata faasolo, faamanuia tele le Atua mo outou uma. Luga o le api o foliga ma luga o le YouTube, faafetai tusitusi mai, Filomena Mulipola muamua mai lava, faapea foi Tepora Mika, le afioga ia Tui Faasisina Perkin Tauvao Hido, po o a mai oe uso, ia malo foi le lototele e tau ma le fili, ua pāpā mai fafo ia i kū uma o le fili le ika kele. Aemaise foi Loretta Manu Toifo, Manu Toifo, faafetai Loretta. Ia, Sianava, Tevita Kioa Sianava, kou koe vaai aku lava lea ia Sianava, malo lava le soifua manuia i lau susuga le Epikopo, pea foi le agalelei Swanky, lea foi ua mafuta mai. Pati Augustino, viia le Alii, faapea foi ia le fetalaiga ia Tupai Faasalafa Tapuai Kuka, malo lava le soifua manuia. Cecilia Luamanuvae, viia le Alii. Dan Tito, ia po o a mai oulua, faamanuia le Atua, Moemalo, pea foi Aukuso Tuvae, faamanuia le Atua, mafuta mai o Tara Niu Sila. Sieni Seloti Ese, faamanuia le Atua. Alex Solipo, faafetai tele le mafuta mai. Pea foi ia Loluasiana Fauolo, faafetai le mafuta mai, viia le Alii ona o outou. Sam Sela Mulitalo, faafetai, aemaise foi le afioga ia Tagaloa Taualo Fagia, faafetai le mafuta mai Tagaloa, faamanuia le Atua i le faamoemoega pei ona faamoemoe pei ona alofaiva atu i ai, sauniuni atu i ai. Lucia Ioane Loka, faafetai tele le mafuta mai. Vaisa Tuisauta, ia viia le Alii, faafetai foi faafeiloai mai. Doreen Misa, viia le Atua. Tai and Birth Laulu, faafetai tele lava le mafuta mai i lenei itula o le taeao. Ia, o le matou au tusitusi lea ua fai ona mafuta mai lenei taeao. Ia, a ou tago i le tau seluselu ifo i lalo lou ulu e tau fai foi e ni au pogikaliga foi e. E tau popogi mai. Ia, e le mafai fiu kau kosokoso mai lalo le mea e tau popogi kaliga ae fai mai kaliga, open pea au kaliga. Ia, ae viia le Atua i lenei taeao. Ua ou fiafia foi i le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei taeao. Maua foi se tala fiafia ma se tala e viia ai le Atua. Faafetai i le Atua. Ae vaai, aua tou te fai tatala mai. Sa lava ne i fia fai tatala mai fua se isi. Se i ai lava se taimi ona tau atu lea o le tala manaia e tatou te viia ai le Atua ma faafetaia ai foi Lona agalelei. Ae ou te talitonu o le a tatou o i se viiga o le Atua e tatou te feiloai ai. Ia, ae ta te le i o la i se viiga o le Atua, ua vaai atu i le afu o le faimalu taeao lea ua afu mai ai i ou talaane e matautia. Le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, le tama faasausau a le itumalo, o le foi na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, a o le faauluuluga o le aiga malosi, foi lau fetalaiga Laulu o le Taulauniu. Ia, malo lava le afu i lenei taeao fou Toleafoa. Ai ona o le Aso Toonai mulimuli lea ua mai ai foi good news lea ua e afu afu mai ai. Ia faafetai lava. Faafetai lava Ainuu mo le avanoa, lea ua e faatalofa i le paia lasilasi o le tatou atunuu. Ia ua e taua foi ua uafu lenei taeao. Ainuu, e le o se, e le o le agaga lena o le taeao se afu. O le faatalofa. Afai lava ua e faatalofa mai, faatalofa mai. E i ai foi le taimi o le afu ia. Aua le ninia faatasi le afu ma le faatalofa. Ia le agaga fiafia ma le agaga faafetai e mua ona ou faatulou i le paia lasilasi o le tatou mafutaga, le afio o le Agaga Paia o le Atua tatou te faatasi i mea o i ai se toatasi po o se toalua, tautau ai le Suafa o Iesu Keriso, o lena e faatasi ai ma le tatou amagatau lena, tatou te faatuatua faatasi, o lo o tatou mafuta ma le Agaga o le Atua i lenei taeao. Ia lea la ua e faatalofa mai ma e faapea mai foi na le ua ou afu ona o le malu taeao, e tatau. E leai se tagata e le afu. Mataulia ae alu foi e fai se se moniti a tama ma tina i le faletino, a, e te afu tua i le lumukuka, a. E faapena foi le Afioga Paia a le Atua i Nuu. Atonu na lea ua faafofoga mai tama ma tina, o te afu ai taeao uma, o le tapenaina o le malu taeao, le faigofie ia te au ia le momoliina o le Afioga Paia a le Atua ia tatou ma tatou paaga. Pei o le agaga lena ou te faafetai foi Ainuu i lou faamanatu pea o lau uafu. Ioe, ia, le afu la lea ou te afu ai, a, e le gata i le sau i fafo o le afu mai, a, ia e toe maua ai foi le malosi. Ae fasi mea lea ou te faalogo atu ai, ou te faapea mai, aua le fai tatala, o le a lena mea? Vaai, muamua mai foi lava Rina Malaki, a, fai atu lelei lava, aua ne i fia faitala mai se isi se i uma ona sau lea o le Ae muamua mai foi lava Rina Malaki. Ia, malo lava Rina. Ia, agalelei le Atua ma faamanuia atu foi i galuega pe a faigaluega i lenei taeao i luga o le alatele. Ia, taufai faamalo Toleafoa ua tusa lava oe ma Rina Malaki. O lea na fai atu lelei lava e onosai mai e uma lava sau i le talafou ae la e o le a vagevange mai lava au e tau faamatala atu le tala. Ia, e uma loa le malu taeao, fai loa le tatou tala fou, ae tatou faamuamua le malu taeao. Ae se i tatou o muamua i se viiga o le Atua Toleafoa. Moi lelei. Tatou te felosipi faatasi ai. Mike. Thank. 19 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina e le aufaipese Metotisi a Soofaatasi i Sini, Ausetalia. Momoli atu ai foi alofaaga i le faiga taulaga, ia, po o le masina paia foi a le Ekalesia Metotisi, i le Afioga i le Peresetene faapea foi i le Peresetene o le Auuso Fealofani, ia aemaise lava foi le tatou Polofesa ia Afualo, le Afioga i le Polofesa ia Afualo, ia aua ou te talitonu o le faaiuga lenei o le latou faigamē, aemaise foi ia le nofo Asea i so o se tafa o faafogafoga mai ai, ia ma tapena foi le faafoeina ai foi le faiga taulaga mulimuli a le Ekalesia Metotisi, ia tau ia ina ia agalelei le Atua i le faiga taulaga, ia ma ia mu meaalofa mo le Atua, saga faamanuia mai ai foi le Atua i le tou ola faafaatuatua, ia ona o lea foi vaega o le Ekalesia Metotisi, ia aemaise lava i le Afioga i le Polofesa, ai o lalolalo malosi ae le Afioga i le Polofesa aua foi lana taulaga i lenei aso. Ia, ae ou te talitonu o le a faamuamua le tatou pese mo e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, le taotaomia pea i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga o le mamalu o so tatou atunuu. O fea lava se maota gasegase o e faafogafoga mai ai ma e maimoa mai ai, o laoa ma maota, aemaise foi o maota o lo o tausi ai le soifua matua o le mamalu o si o tatou atunuu, e o lo o faafeagai pea ma le apulupulusia o tofaga, taotaomia le falaefu, ia faamanuia le Atua i tama, o tina, o uso ma tuagane aemaise o nai fanau iti, lagomaluina e le Atua outou taotoga tiga, ia tau ia foi ina ia agalelei le Atua i aao o alii ma tamaitai tausi soifua e ala mai ai le faamalologa mo outou, aemaise foi le tatalo e le aunoa. Avea foi musika o lenei alaata o se faafiafia loto, aveese ai nisi tiga o le tino, feagai ma outou matua matutua, aemaise lava i latou o e o lo o faataotolia pea i gasegase o le tino. O le pese lea saunia e le Maota Samoa, o viiga o le Atua mo outou uma. Spirit. galuega molimau o le amata. Aiaina ai ni finagalo ma ni loto, maua ni agaga moemoe ma lotoga. Ona o lou Suafa Iesu Keriso ko matou ole ma tatalo atu ai nei. Amene. Ia, o le pese na mo i tou uma, o e o loo mafatia pea i gasegase o le tino. Toleafoa, manuia le malu taeao. Faafetai lava Ainuu mo le avanoa taua e faatino ai foi lenei foi vaega sili ona taua le tatou mafutaga, tama ma tina matutua, aemaise foi le tatou mafutaga ma le agaga o le Atua i lenei taeao matagofie ou te toe faafeiloai le afio o le Agaga Paia i lenei taeao i le maleifua mai i le soifua maua ma le lagimaina. Ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Lenei la taeao, ia, o le aso 25 le masina 11 2023, o le a faamauina ai lenei foi malu faaleagaga i lenei taeao mo i tatou, aemaise foi tama ma tina matutua. Ia, o le tatou tusi faitau mo lenei taeao, o le Faataoto e tolu, amata ona faitauina mai i le fuaiupu muamua e faagata mai i le fuaiupu e ono. O tatou tusi faitau lena tatou te manatunatu, ia faapena ona tatou faasoa i le Afioga Paia a le Atua se lagona o le a tatou fetufaai ai i luma o Lona Agaga a o tatou faasoa i lenei taeao. O le Faataoto e tolu, o le fuaiupu muamua e faagata mai i le fuaiupu e ono, faamolemole Ainuu, fai ona e fofogaina le Afioga Paia a le Atua i lenei taeao. Lou atalii e, aua ne i galo ia te oe lau Tulafono, a ia tausia au poloaiga i lou loto, auā e faaopoopoina ai ia te oe o aso e tele, ma tausaga e te ola ai, atoa ma le manuia. Aua ne i tea ma oe le alofa ma le faamaoni, ia asoa ai lou ua, ia e tausi ai i le papa o lou loto, ona e maua ai lea o le alofa ma ma le manuia lelei i luma o le Atua atoa ma tagata. Ia e faatuatua i le Alii ma lou loto atoa, ae aua le faalagolago i lou lava atamai. Ia e manatua o Ia i ou ala uma, ona faatonuina ai lea e Ia, e Ia lava ou ala. Faamanuia le Atua i le fofogaina o Lana Afioga a o faafofoga Lona nuu i lenei taeao. O se manatu autu, po o se manatu aoao e aoao manogi mai ai le Afioga Paia a le Atua mo i tatou i lenei taeao. O Iesu o le tali o mea uma. Talitonu tele o taimi tatou te fetufaai ai ma tatou faasoa i le Afioga Paia a le Atua, tama ma tina matutua. Tele lava o tatou mataupu o tatou faatalitali ni tali. Faapena foi ona tatou moli talosaga le gasegase o Malo, tulaga uma o lo tatou tatalo ai, tatou tatalo mo tatou taitai, aemaise lava le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa, ia ma le hero foi ia Lealailepule, i tulaga faapena ona tatou vaaia ma tatou faalogologo ma o lo o vevesi le tatou atunuu, felafolafoaiina. O tele o manatu, mea o lo o vevesi i luga o upega tafailagi, ae tatou te tatalo lava. Ia aemaise foi le faaleagaina o i tatou ma le tele o tala tuulafoai e talafo mai e mamalu o le atunuu ia i tatou, a lea lava tatou te tatalo ma tatou tuu i le Atua. Ia ona i ai lea o le autu o le tatou faatalatalanoaga ma le tatou faasoa i lenei taeao, o Iesu o le tali o mea uma. Fai mai le upu, e tuai lava ae tali mai. O upu lava lena e fai ma vaifofo ia i tatou o lo o faatalitali ni tali. Tele o taimi tatou te finau ai, finau le amiotonu o le Atua, finau le agaga o le Atua. O le tatou lava lena ia Fina le tautinoga e fai pea i aso uma, aso uma tatou te faasoa ai. Tatou te le atoatoa, ae o lo o i ai le mea o lo o tatou finau ai. O lo o tatou finau mo le amiotonu o le Atua. Lona uiga, lea tatou te finau faatasi ma le Atua e tuu atu Lana amiotonu i so totonu o si o tatou atunuu aemaise totonu o aiga. Ua masofasofa ma malepelepe talu ai le faiga o le tiapolo ma le alii o le lalolagi i si o tatou atunuu pele o Samoa. Le ala lena ua agai ai pea le fesili e tuai lava ae tali mai, pei o se faaupuga foi lale e pōpō ai i lalo le tatou tele o taimi foi lale ua le lava onosai foi tatou i isi taimi. E i ai le taimi e te faapea ifo ai pe o talia mai ea e le Atua nei mea tatou te ole atu ai. Ioe, ia ona sau lea i luga o le faaupuga lena, e tuai lava ae tali mai lava le Atua. Pe te fesili ifo oe ia te oe, o le a ea le uiga o lea manatu? Pe faapefea foi ona tupu ma tino lea manatu? Po o le a foi se mea o le a tupu ia te au pe a tino mai lea manatu? O le fesili la, o lo o tumau ia i tatou i le lalolagi o mafaufauga. Tatou tagata mafaufau, tatou tagata e le i ai le, le muagagana foi lena o le tofamamao, o le faautautaga loto, o le tofa manino pei o le afioga i le Professor ia Doctor Afualo. E maliu lava le isi tagata fai mafaufauga e le i maua lava se tali. O nisi ua maua le tali ae le malamalama. O lea e toatele ai le lalolagi o tagata Samoa aemaise lava le faigamalo a le FASA. Faigamalo agasala, o le faigamalo soli faavae toe soli tulafono, faigamalo o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, a ua le ogatusa ma le finagalo paia a le Atua ua faaigoa ai. Ona o le a? Ona o le poto o Satani e mailei. Lea la e i ai ia le vaega lea, mafua ai ona tatou tatalo i le Atua. A o lea ua uma ona tau mai e Iesu ia i tatou, o Ia o le tali o mea uma. Ua na o Ia le ala ma le upu moni. O upu na e tatou te mafaufau ai pea, na o Iesu lava o le upu moni. Ua na o Ia lava. Ua tatou iloa lelei, ua na o Iesu na laveaiina le lalolagi ua tumu le agasala. Leai ma se isi. Na o Iesu lava. Aemaise o faalavelave ma mafatiaga o feagai ma i tatou. O le moni lena o le Atua lenei taeao. Ma aso uma. E oo i le faavavau. Ma o le tali foi lena o fesili o feagai ma i tatou. Talu ai le paiaaga o le Atua, lea e fetalai ai Iesu, o e ua mafatia ma mamafa i avega, aumai ia te au e te amoina, auā o lau amo e māmā. E le o mea ea lena e la i totonu o le Afioga Paia a le Atua e aumai ai tali ia i tatou. O Iesu e ona le upu. O Ia foi o le upu. O Ia o le upu moni, na o Ia foi le ala. Mea matautia ia o lea i totonu o le Afioga Paia a le Atua e faamanatu ia i tatou i lea taeao ma lea taeao. O le viiga lena o le Atua, tatou malolosi tatou savavali, ia ao mai le tele o agaga ua le iloa. Ona o le a? Ona o le malosi o le soli tulafono o si o tatou atunuu ma le soli faavae. Salalau ai nei ma mafatia ai le tele o aiga. Lea e mafua ai ona tatou talatalanoa pea le alofa ma le agalelei o le Atua ma faamanatu na o Iesu lava. Na o Ia lava le upu moni. O le mana lena o le Atua e mafai ai e Iesu ona iloa mea uma, aemaise mea e le mafai ona tatou vaaia mo le lumanai. Ioe. A e fia vaai i le lumanai, na e vaai lea ia Iesu, o le tali. Na o Iesu e talanoa i le lumanai, malamalama lelei mea o le a tutupu. A lea tatou te ila i le faiga ma le faaseega o tatou e le tiapolo. Po a uma faafitauli ma faalavelave ua uma ona ia silafiaina. Ia o mea uma ia e tatou te safa ai, ua leva ona silafia e le Atua, po o Iesu Keriso Lona Alo Pele Toatasi, o le Agaga Paia lava lea. Ma ia faatalitali po o le a le taimi e te lafo atu ai ia te Ia. Faafitauli uma ia lea na i ai, lea ua tatou lafo ia Iesu. Atonu e mamafa ma tatou mafatia ai, ae mama ia te Ia, aua o Ia o le Atua, o Ia o luma, o tua, so o se mea lava. O Ia o le Atua mai le vavau seia oo i le faavavau, o le Atua o mea ua vaaia ma me le vaaia. Matautia o upu nei, e ao ona tatou taumamafa ai i aso uma ma aso uma, tatou te malolosi ai ma tatou faamalosi atu i isi. Aua ne i o tatou faapea ifo e leai ni o tatou faafitauli i lenei lalolagi. Leai ia ma se isi o tatou e sao mai, e i ai uma a tatou faafitauli. Pe te faapea ifo i ou manatu pe aisea e tutupu ai nei mea leaga ia i tatou, ioe, e tutupu mea lelei, e tutupu mea leaga, tai pei lava le tala na fai i si toeaina o Iopu, a talia ea na o mea lelei, ae faafefea mea leaga? E ao ona tatou manatuaina pea lava pea, pea lava pea, e i ai le tagata e tatau ona tatou liliu i ai. O ai lea? Ia lea ua e iloa, ua tatou iloa, ma ua leva ona tatou iloa, o Iesu. Na o Iesu. Ma e na o Iesu lava le tali o mea uma. Tali lea. Tali le tele o faafitauli. Manatua foi le isi suafa o Iesu lea na tatou talanoa ai o Emanuelu. Emanuelu, o lona uiga o le Atua e faatasi ma i tatou. Ma e faatasi lava le Atua ma i tatou i taimi uma. Paga lea le tatou le mamate, tatou le tutuila le mamate po o lena upu. Tatou te faatasi ma le Atua i taimi uma ae tatou te le iloaina. La e manatua i le isi ae fai lava. Aemaise lava taimi e te lē mautonu ai ma e feagai ai ma ni mea faigata o lenei soifuaga. O le uiga lena o le alofa le faatuaoiina a le Atua mo i tatou. Ma o le faufauga po o manatu uma na, na ia auina mai ai Lona Alo pele e toatasi, e maliu ma toe tu, ina ia tatou maua ai le mafutaga tumau ma Ia i le faavavau, aemaise o faafitauli o lo o feagai ma tatou i le olaga nei. O mea ia a e malamalama ai, oka se manaia o lou olaga. A e malamalama lea e te lua mafuta ma le Atua i taimi uma, oka se manaia o lou olaga. A o taufetuli mai ma fesili i lou mafaufau i taimi uma e tulai mai ai, ma, ma taula'i ai pea Iesu Keriso, o Ia o le Atua i le tino tagata ma o Ia o le tali o mea uma. E pei ona fai mai ai le Afioga Paia a le Atua, Ia e manatua o Ia i ou ala uma, ona faatonuina ai lea e Ia o ou ala. I le tatou Tusi Faitau lena, e fetalai mai lava le Afioga Paia a le Atua, o le Atua lea e fetalai mai ia tatou. Na le matala o le Tusi Paia lea e fetalai mai. Ae paga tatou, tatou te aloalo mamao, tatou te le fia tatalaina le Afioga Paia a le Atua, tatou te le fia suesue, a lea aumai ai. Le ala foi lena tatou e o ai pea i le lotu, ma tatou o ai pea i misa i taeao uma, fia faalogologo i le upu a le Atua, le Afioga Paia lea, a lea ia te oe. Leai te se mea e i ai tatou le au kerisiano e tatau lava ona i ai le Afioga Paia a le Atua i totonu o le fale. Lea la ua tau mai nei, toe faamanatu mai nei taeao, e manatua o ia i ou ala uma. Ae manatua la le Atua, ona faatonutonu mai loa lea e le Atua o oe ma au. Tatou Tusi Faitau na e motu le Faataoto e 3 lona fuaiupu e 6. O folafolaga ma faatatauga ma le atoaga lena o mea o lo o faatepa ai tatou e le Atua i aso nei. I aso nei. E le na o se mea na tatou faalogologo, faalogologo ma suesue ma saili, amuia oe pe a e malamalama. Ese le manaia o lou, lou ala i le taeao. La e te lua mafuta ma le Atua. Manatua alu faigaluega mafuta ma le Atua. I le a? Mafaufau i le Atua, tatalo, faafetai i le Atua. E faitau ma suesue le upu moni mai le Atua e ala i Lana Afioga Paia, ona e malamalama ai lea i Lona finagalo paia, aemaise lava le lua faiā ma Iesu. Le lua faiā ma Iesu, o le na maliu ma toe tu e totogi ma faamagalo o tatou agasala ua faulala'i nei. O le a la le tala mo tatou? O le a fai nei Iesu ma tali o tatou mafatiaga ma faafitauli? Ia, e leai lava ma se isi tali. Talia loa Iesu. Amene. Faafetai lava Ainuu mo le avanoa. Faatino ai foi lenei foi vaega aua tama ma tina matutua. Ia alofagia e le Atua ia lana upu, ia ulu, faamalosiau, ia aua foi le latou tapenaga, ia le a lava le taimi e afio mai ai le Agaga Paia aua foi le malaga sa a tatou uma lava faatasi ma tama ma tina matutua, a lea ua tatou tapena mo le tatou savaliga. Faafetai mo le avanoa. Malo, faafetai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo le tatou malu taeao i lenei taeao, aua le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. Ia, faamanuia pea le Atua, maua lou malosi, aua le faaauauina pea o le polokalame o le malu taeao, ia mo le tatou mafutaga. Mike, mai se viiga o le Atua e tatou felosipi faatasi ai, a e salani ai Lana Afioga Paia, ona tatou o sao loa lea agai i Samoa i le ataatanoa le tesa, se i aumai lava le tala, le tala fou lea se i tatou fiafia faatasi ai ma tatou faafetai ai i le Atua. Toe 15 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina e le aufaipese Katoliko mai Faleseela. Fa pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia, manaia foi upu o le pese ua ka pese ai lava i le manaia mai foi o upu o le pese i lenei taeao. Ia, a o faatalia ai foi la le ataaatanoa a le Tessa Crichton. Aua foi le tatou tala fou, tatou tala fou lea ua sui mai nei i le Aso Toonai. Ia, ona e fai tele si tuai mo ataatanoa o le Tessa i le Aso Sa. Ia, ae o le Aso Toonai lava, ia o le faaiuga foi lena o le vaiaso mo Samoa ma i inei ia tatou. Ia, ua talafeauga lava le Aso Toonai e aumai ai loa tala fou o ataatanoa, ia ae faaavanoa lona Aso Sa e ua lava lava le taimi lea e mafuta mai ai pe a sua atu le ataatanoa a le Tessa i o i le maota o le Afioga i le Taitai Sili. Ia, e alofa foi ia Atanoa, aua e foi mai loa Atanoa ona moe loa lea, faatalitali mai le taimi o ana tala fou. Ua manaia la le aumai o tala fou mo lenei taimi, ia aua le faafofoga mai o le mamalu o si o tatou atunuu. A o faatalia la le aumai o tatou tala fou i le ataatanoa a le Tessa. Ia, na oo ananafi, maua mai le tala fiafia ananafi mai Samoa. Ia o lea ua gaioi foi ia le Afioga i le Tamaitai Palemia e fai ana ia foi fuafuaga e tatau. Ua leva ona tatou talosaga ma talosaga pea i le tatou polokalame nei, ia aemaise foi le Afioga i le Taitai Sili, po o afea a faamalolo ai ia tagata e taua e lea ua a foi, lea na taua i le tatou polokalame, le tatou molimau, lea na faufau, faia le faufauga ina ia tuuai le maliu o le tamaitiiti lea na maliu i si alii faipule ia Leala, ia Lealailepule. Ia, lea la lea na tatou faalogologo uma lava, ia, i le sau o le patu mai Samoa ia Lealailepule, ia, o le alii, o le a foi le tulaga o le tamaloa, o le Sui Minisita o Leoleo, le faipule lea ia Fepuleai mai o i le matou itumalo o Salega muamua. I o i le matou itumalo o Salega muamua, ia o ia lea lea sa alu mamao lava i o i le Siumu i le mea e faigaluega ai si tamaitiiti lea, si tama lea o Sam. Ia ma aumai Sam e fai ai le faufauga lea na fai nei. O lea la na aumai nei le tala fou leaga lea e tuai mai le sau o tala ataatanoa, vave tele lou fia faitala atu ia outou. O la ua faamalolo nei e le Tamaitai Palemia ia le Minisita lea ma lona tofi Sui Minisita, Sui Minisita o Leoleo. Ia, ua tuli ese ua tuli ese le faifusi paupovi. Ia na ala atu foi e fai galuega, ae o foi fai ia faufauga. E sao au pito sese. Ia, ae se i toe sau Atanoa e faamalamalama uma mai, a o le tala lena na oo mai. Lea ua fai le galuega a le Tamaitai Palemia e pei ona tatou, e le gata ia pei foi ona talosaga mai ai le mamalu o si o tatou atunuu i tama ma tina matutua, e ala mai le fofoga o le Afioga ia Tuala Tauuma le Lua Alesio Mulipola i luga o le tatou polokalame. Ana o Ausetalia po o Niu Sila, ua leva ona faamalolo le faipule lea, le Minisita lea, e le totogiina. Ia, ae faafetai o lea la ua faamalolo. Lea ua faamalolo mai nei, ou te le iloa pe totogi pe le totogi, ae pau lava le mea, tatau ona faamalolo. Leva ona tatou faalogologo i se upu faapena, faamalolo. Ia o le a saga fai lava i fea le le mafaufau ma le le migao? Pe ua tatau foi ona faamalolo atu ai foi ma le ua pato latou. E tatau foi ona alu ai ma le ua pato ia le alaiga lea e tasi. O tagata ia ua tauvalea ai le tatou atunuu o Samoa. O tagata ia ua tauvalea ai le Palemene. Ae le o Tuilaepa ma Lealailepule aua e leai se agasala a Tuilaepa ma Lealailepule, o lea lava sa tautala laua ia i le soli faavae, soli tulafono ae faaaoga pea fai mai ai le Faamasinoga Toleafoa. Malo. Vave tele lau alu o lou faitala a. Faafetai lava Ainuu, ia ou te manatu ia lena ua faafofoga le tatou atunuu aemaise lava tama ma tina matutua i le tatou faasoa i le tatou malu faaleagaga i taeao uma, ia tatou momoli faatasi ai i luma o le Atua o tatou loto ma o tatou mafaufauga, o tatou manatu, o tatou lagona aemaise le tatou alolofa i si o tatou atunuu pele o Samoa. Malie la. Leva lava na tuu lenei mea i luma ia ma tatou faatalitali. E i ai lava le taimi e tali ai le Atua. E i ai le taimi e tali ai le agaga paia o le Atua o lo o tatou faapena ona tatou faasoa faatasi i lea taeao ma lea taeao. A uma se faamoemoe ae a manuia se faamoemoe, e toe sii lava le viiga i le Atua aua o Ia, o Ia o lo o taua le taua lenei tatou te galulue ai. O tatou ia na o ni mea faigaluega e faaleo atu. Pau lava lena, faaleo atu. Ia, a o le Atua ma Lona agaga lilo o lo o musumusuina ia tagata, aemaise taitai o le tatou atunuu. E le faapea a paʻu tatou taitai i le malaia ona tatou fiafia lea, leai. Malie la. A paʻu le malaia, o lea ua tali mai le Atua i le mea sa tatou naunau e aumai lana amiotonu. Ae le faapea o le a tatou fiafia ai, ua tatou faanoanoa. Ona o le a? Ona o le malosi o le tiapolo. Ioe, ae sili ona faigata, o la e foi lava e latou le Tusi Paia, o la e foi lava e latou foi lava faifeau, o la e lava e latou uma mea o lo o maua e tatou e tau ai le taua ma le tiapolo. A i ai la ni mea faapea e tutupu mai, o le mea moni ma le faamaoni, e oso mai lava i lou loto le alofa, le alofa, ua sola ia Satani, ua sola le tiapolo, ae tuu mai le tagata o le Atua. E le o se mea la e te talitonu tatou te fiafia ai, tatou tatalo mo nai ia uso, a ua manumalo ai le tiapolo, ia tatou tatalo e toe maua se taeao fou, toe fuatai. O le tatou lena savaliga, e le faamasino e se isi tatou, e faamasino tatou e le Atua. Le la pito ma tatou e faapena. O lenei la taeao, faatalitali ia se atoaga mai i se saunoaga a le Afioga i le Atatanoa o lo o faapena ona alaala ma papaaao o i le tatou tofi i Samoa, mo tatou ia e fai le faiva o le tapua'i, le faiva a tolufale o le tapua'i. Lea tatou te tapua'i ma tatou tatalo i le Atua, ua afea ea mai ai se, se tali a le Atua i nei mea uma tatou te tatalo ai. Ia le ala lena e mafua ai ona tatou talitonu faatasi, e tuai lava ae tali mai lava le Atua. E silafia e le Atua o tatou moomooga mea uma, ua leva ona tatou iloa le soli faavae ma le soli tulafono, ua leva ona tatou malamalama. Ae leai se tatou power, leai se tatou malosi. Na o le Atua lava e ulu i totonu, kalepe ese Satani, ae aumai le tali. Le tali la lea ua fofoga atu e le tamaitai o le Maota, se taimi e le toe mamao, fesootai mai le Afioga i le Atatanoa Tesa e aumai le atoaga. A o le tali lena, ua faamalolo e le Tamaitai Palemia le Afioga ia Fepuleai Faimata, ia o le faipule mai Salega. Te iloa pe o Salega 2. O lea la lea ua tuu mai nei i lenei taeao, ia, atonu e fiafia le isi pito, a o le tele o lau pito ou te faanoanoa. Ou te faanoanoa e le na o le toatasi se e aafia i lenei mea. Pei ona ou fai atu i le taimi ua sola, e 13 lelei lava tagata lea i totonu o mataupu nei. Lea ua tatou vaavaai ua toalua leoleo ia ua faamalolo. Ia, o lo o faamalolo atu ma le Afioga ia Fepuleai. Lea lava e faasolosolo mai. E i ai foi nisi o le a faamalolo. O la ko 10, a. Aua te faalavelave mai Ainuu, o lea e fai le tala i tama ma tina matutua. Se i tu foi le tou vasega se i uma le tala lea e fai i tama ma tina matutua leaga o latou o lo o i ai le le power lea na tatalo ai. Se i kali atu ai ia Arisi le sa. Arisi le sa, ia afai o le maota na na e fanau mai ai, ka i ke faafetai i ou matua ona o na maota na e fanau mai ai. Ia, toe faafoi laia e le faafetai i ou matua ma ave fafaga ai ou matua i lena maota. Ua leaga tele na mea o le maota o faulaiga, oka, tainoinoe, likiua a e pei o se foliga o se faulaiga. Ia ave lou maota faigata leaga o le mea na e fanau mai ai. Ia ave faa toe faamoe lelei ai si ou tama ma si ou tina pe a oo mai ona aso i tua a pei o e se sau ai pei o i tainoinoe tau oso mai ai lota faafaufau ka vaai atu i ou gutu ma ou nifo ma ou foliga. Ia toe faasauni lelei lou maota lena e toe faataoto lelei ai lou tina ma lou tama ma oe pe a e oti. Ia, i mea lea na fai atu au te faalavelave mai, o lea e fai le Ia, tala. Faamalulu atu lava i le mamalu o le atunuu, se i faafoi atu lava upu a ia tagata. Leaga e le o se maota faapena le maota o tatou, o le maota o viiga o le Atua. Ae se i faafoi atu le latou maota e o e taooto ai. Ia, e faafoi le taimi talafeagai, o le taimi lenei lea e fai le tala i o i tama ma tina Ia, matutua. Faamalulu atu lava matua ma le mamalu o le atunuu. E oo foi la i le maota lea e taua ai nuu, e leai lava se tatou mea e fai i ai. Pau lava le tatou galuega, o le tatou agai ai i luma. E i ai le tali. O le a la le tali lea ua aumai? Ia lea ua faamalolo ia se tasi o Sui Minisita, le Afioga lea ia Fepuleai. O le tali le mea lena. Tali lena o tou talosaga, tali lena o le tou tapuaiga, tali lena o le tou tiga i faamatalaga, tiga na tatou vaavaai atu i mea o lo o tutupu mai, matua sapasui lava. Ae leai, matua le mafaufau lava le tiapolo. Lea na omai le tali. E le na o le pau lea o le tali lea e faasolosolo mai. Lea la ua feosoi mai tagata, e tau le tatou polokalame, faaigoa le tatou polokalame i ni suafa ou te talitonu e faamasino ai le Atua mo latou. Leai lava ma se, e fofola atu lava e faapea lima o Toleafoa, e leai lava ma se mea e afaina ia te au. Leai foi se mea ua afaina ai lou loto. Aisea? Leaga ou te le i faia le maota mo au. Na fai le Maota o Samoa viiga o le Atua e sii ai le viiga o le Atua e ala la i le tatou finau. Le a la le mea e tatou te tiga ai ma tatou feita ai? Vaai e te tiga lava ma ita ua e vaai loa i le itu faaletagata ae vaai sao lava tatou, tatou agai i luma. Le ala foi lena e mafua ai ona faapena ona faamanuia mai le Afioga i le Taitai Sili, faamanuia mai foi le Hero Lealailepule, ia faapea foi le Professor ia Doctor Afualo, aemaise foi le tatou fomai le Professor o le Afioga Lagolago o le Soifua Maloloina ia Doctor Leausa Toleafoa Naseri, e aumai o latou faamanuiaga. Aisea? Leaga latou te iloa o tatou e le ni tagata polokiki. O tatou o tagata o lo o faalagolago ia i latou ia le manuia o le tatou atunuu, aua o latou o lo o taitaia upufai o le tatou Malo. Ia, o le a le mea o le a taui atu ai le kiga o Satani ua tau atu ua faatea ia se tasi o Satani i sinia i totonu o le mataupu? O le a la le mea o le a taui ai le kiga o Satani? Ia, o le feosoi mai loa e faaigoa tatou i E leai lava ma se maila i o le Maota o Samoa, viiga o le Atua. E atoatoa atu lava i taeao uma le Maota. Ioe, e oo lava i le taimi e te oti ai ma ave oe e le Atua ma ami oe i lou agaga, e te alu atu lava o la lava e atoatoa le Maota. E leai lava ma se mea. O le a se faaupuga, o le a se mea tou te faia, e agasala le tagata, e pau le tagata, e sese le tagata, ae tumau lava le Maota o le Samoa o viiga o le Atua. E leai lava ma se mea o malepe. Ioe, e malepe le tatou Faavae, ae leai lava ma se mea o malepe i le tatou Maota. E maimau fua le ea, ia ma kiga ai fua lou loto i tala ainuu ia koe kalafo atu. Ona o le a? O le maimau o lou taimi. O lou, o lou taumafai lava e lalau atu e ainuu i le maota na e fanau ai. O le sao lena. Ia le mea la lea, ae aua te faalauiloa mai le maota na e fanau ai. O le mea e sau i lou gutu, o mea na la i totonu o lou loto. Afai lava la o le maota lea e te taua mai ai le maota nei, Ia o mea lava na e sau i lou fofoga, e faamauina i luga o upega tafailagi, le maota na e fanau ai, ia na ua tau mai a oe le maota na e fanau ai. Ai ia, tulou lava se, se talia mafai ona fai se tala. Ae ai se oki o le fomai na taimi na fanau ai oe ia. Ioe. Ou te iloa e uma mask a le fomai foi lena e fai ai ona mask. Leai, o la sa faafanau faakuasa. Leai. Aua leaga ou te iloa o le vaitaimi lenei lea ua fanau i luga o faamalu ma totonu o falemai. Ai lava se tau mapogia le fomai na fanau ai lou tina, tulou lava. Le manogi leaga o lou sau i fafo. O mea la na e i ai, faaeteete tatou aua e le mafai lava ona le faailoa atu e ainuu ia tele o tou, a, afai o le maota lena na e fanau ai, a, ia ou te, ou te talitonu ai ana oo i se fomai ua mapogia. Aisea? A lou sau i latou gutu ma latou fofoga, tatou vaai i le tatou finauga ma le afioga i le, ia, ia Laauli, ma le alii lea o Fepuleai ma latou faufauga nei, o le a le mea na tupu i luga lalo i le au faasalalau ia? O le a la le tala a le au faasalalau e fai i le mea lea? A o le tamaitai Palemia, o ia lena o Fina o lo o taitaia le tatou atunuu. E le se Palemia na outou, o le Palemia a le atunuu atoa. E i ai foi le matou aiatatau, matou te talanoa i le Palemia ma matou faafetai i le Palemia ma matou faamalo i le Palemia. Ma feita i le Palemia. Ia, e i ai foi le matou aiatatau matou te faasea ai foi i le tamaitai Palemia. E le se Palemia na outou. A lea ua faatino galuega a le Palemia mo Samoa. E tusa pe tou te vaega faatasi ma le Palemia, faatino loa le galuega a le tamaitai Palemia Samoa, ia, tautau fauga oe lea. O le a le isi mea? E le toe tietie i lau taavale. Aisea? Lea ua toe faafoi le taavale a le, a le, a le, a le Malo. Ioe, ia lea la, ia, ou te iloa o le fusipau lea na ou faalogo atu e lapoa foi na, ou te iloa o le vaiaso lea na e alu foi le fusipau mimiti loa te fusipau. O tulaga la nei Ainuu, e le faapea ou te fai atu ua ou fiafia, a, ou te fai atu ou te faamalamalama atu i tagata nei, lea na finau ma tama ma tina matutua, a, e tatalo latou fai mai o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e fai o latou anapogi, a, e fai foi a tatou talosaga, e fai foi tatou anapogi, ae i ai la le mea e eseese ai, a, o le a lava le tali ua aumai e le Atua, ia malilie, a. Ke silafia oe Toleafoa, na ou mafaufau, e le alu ese lou mafaufau mafatia mai i le afioga i le alii polofesa. A, a na faapea na fai e polofesa se mea sese, ia o le a le mea o le a alu foi ia ia i le i le laina o le faasala. A fai nei le i oo atu faamatalaga aua o le kovesega se matua e gomi ai le faamamaga o tama ma tina matutua i le kovesega. Se la ua malamalama leaga o oe se matua umi tele au faamalamalamaga se. Leai, e la ke ua oo i le professor le i oo mai le taimi o le professor. Mea la na e ata ai le FAST ma tagata nei, a, ua nunumi atu ma tatou, a, a le mea, faamalamalama lelei ia matua iloa lelei ana auli lelei faiai o tagata nei e latou te faia lenei mea, a. O le mea la lea ua tupu nei Ainuu, a, lea la ua aumai le, le, le fina le faaiuga a le Tamaitai Palemia, ua leva ona tatau ona aumai le faaiuga, a, ua leva, a, ae ona o tulaga mea faapenei, seiloga ua mautinoa, a, ma sailiili lelei, a, ia, mea la lea, e tasi lava le upu a Fiame, a. Manatua foi le vaitaimi ia na Palemia ai foi ia, ia fina le, le tuaa o Fiame, ia Mataafa. Sa sau ai foi na le luga i faatoa uma lava na fai le tatou Malo Tutoatasi. Ia na uma loa la ia lea ua avatu foi na le tatou faavae mea uma, a, ae tu loa le vaalele faapea e sau ai le tagata mai le sui o le Malo o faatasi e sau e talanoa ai, a, i mea ia ua uma ona faataatia foi na le sauga a le Malo o faatasi i totonu, a, na ona maua lava e le Afioga i le Fina lea ia Mataafa Mulinuu le lua, na ona maua lava o le agaga o le malaga mai o le sui lea o le Malo Tutoatasi, a, Malo, Malo a Fina lea, a, Malo lea Fina lea Aufaatasi. Na na moa lava le auga o le sauga aua le tatou faavae ma tulaga faapena, tau momoli mai tonu ia le Malo Aufaatasi i totonu. O le tala o le toeaina Fina lea na ou faalogo ai, na na malamalama o Fina lea o Mataafa Mulinuu le lua, le auga o le fai mai loa lana tala, o le vaalele muamua e alu ese ma Samoa e toe foi ai. A, e le i taliaina, a, e, na e tau mai na le pele ia Mataafa Mulinulelu la, le faavae o le atunuu, a. E le toe manao e toe loke se mea o le, a, e nauna o le Malo Tutoatasi i le, i le fatu sa i totonu o tatou matua ma tuaa, a. E, ia le a le taimi nei, a. Ia lea la o se taimi muamua lea, ia lea ua faatino mai e Fiame, aua o ia e ona le tuaa lea. Ia, tasi lava le upu a Fiame, malolo, a, ma le taavale, a, ia tatou faatali. Mea la lea, tulou lava, mea la lea lea e tau e tatou o le faasolo oti, a. Ia, po o ai foi lea o le a oti lea, a, tusa paka lava i le, mo mea o taitai malamalama loa, fai loa le faaiuga, a. O le faaiuga mo le atunuu atoa. E le se faaiuga na o se Vaega Faaupufai, mo le atunuu atoa. Ia le ala mai le tala lena. Tala lena na ia faalototolina ai tatou, malo le tatalo. Ae le na o le pau lea. Lea ua tatou iloa nei, lua leoleo ua toatolu. O lona uiga la e fia le tala na fai mai o le toa-10. Ia, tatou faatalitali le toa-10 ma le taitai o le toa-100 po ua... E le iloa po o le taitai o le toa-100 next. Ia, tatou iloa foi, o le afioga ia Fepuleai, ia, o ia lea lea na tauva faatasi ma le afioga Professor ia Dr. Afualo. Malie la. Lea na fai ana tala faalumaluma. Ioe. Ma ana tala faalumaluma e uiga i le Professor Afualo. Ia, ae laitiiti lava, ae matua ia o le Professor. Ma e le teitei ona oo ai lona, lona level i le itu tau aoaoga ma le taualoa i tulaga sa finauina Professor. Ae ua fai ana faamatalaga, a, le a la le tali lea ua aumai e le Atua? A faamaasiasi e le Atua le tagata, ia lena. Ua a la? O ai la ua faamaasiasia oe? Faamaasiasi oe i le tumutumuga o le atunuu. Tumutumuga o le atunuu, o le tamaitai Palemia Samoa. Ia, alu lou igoa i le tala faasolopito, ma tutupu mai lou aiga ma lau fanau, faitau le tala faasolopito, o le uluai tamaitai Palemia, o mea ia na tutupu ai, na faatea ai le toeaina lea a tatou. Ia, na alu ai paupau, tulou le faafofogaaga a le atunuu. Lea ou te faalogo mea ia na tutupu, ia, ailoga e toe oo i le itumalo. Aua o la ua leva ona faatali le itumalo i le taimi e foi atu ai, e le i foi atu lava. E ala atu i le itumalo, fai mai foi na sau e sue atu se faalumaga aua le itumalo, upu fai aua le manuia o le itumalo. O a la mea la foi mai e sii ai le taavale lea ua toe ave, pe sii ai lana fusipau lea e mimita ai. Ia, mea la lea, faaeteete, na gofie lava le tagata poto, e le sona sii soo. Ia malamalama i lona tulaga aua le manuia o nuu ma alaalafaga. Ia, se i afio mai Afualo, ia Professor Doctor Afualo, ina talanoa lea i le mataupu lena Inu. Ia, e isi mea tau fia saunoa lea tau faauma le faamatalaga? Ia, fai pea oe. Ia, lelei. Mea lona lua la Inu, i le tulaga lea i le susuga ia Laauli. O le susuga ia Laauli, ia, lea ua tatou iloa o King Pelo. O ana tafai la ia o lo o malepelepe atu. Lea la ua amata nei ona leai ni tafai o le King Pelo. Ua o ana tafai ia e pei e tetee ai le tamaloa i luga ma tu i luga. Ia, ua pau atu le isi tafai o leoleo. Ia, alu alu pau atu ma le isi tafai o le Sui Minisita. Ia, ua lua ituaiga tafai lea, ua tolu tagata e lua tafai. Ou te le iloa la po o ai se tafai lea e faalagolago ai, aua o la e nana Sam. Sam, ua fia tootoo atu le toeaina ia oe e fia mapu atu. Ia, o lea foi ua tatou faalogo i tala ia e maua mai, lea ua uma ona tapena leoleo. O le mea lea e fai mai ai le susuga ia Laauli po o ona tulaga ia mo le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu, pe a e tilotilo lelei pe a faapea o tatou, po o tatou ia tatou te tatala le tofa, fai mafaufauga o tama ma tina ma tilotilo sao ai a Laauli pe a saunoa. O le fofoga o Laauli, na aumai uma ai mea ia e vevesi ai tatou. E le i aumaia se fofoga o se isi, o le fofoga toatasi a Laauli. O le fofoga a Laauli, na ia taua ai o Fepuleai na omai ma Sam, ia lea la ua faamalolo Fepuleai. Ia lea e sue Sam Moemolo Sam Loka. A, a o le fofoga na aumai ai, o le fofoga lava a Laauli. Na te i ua tutū mai Sam, ia, o le fofoga o Laauli, na faapea mai, sa ou faailoaina nei mea uma i le Tamaitai Palemia. Ia o le fesili la, se mea talafeagai? O le tali, ioe, e tatau ona alu e faailoa. O le mea la ua tupu, ua alu faailoa i le Tamaitai Palemia, e le i iloa e tatou po o le a le tali a le Tamaitai Palemia. Ina ua fesiligia e le media le Tamaitai Palemia, fai mai na te le iloaina se mea. Na te le iloaina. Lona uiga, ua pepelo Laauli. Ioe, le gata i le nofo ma tau isi tama o Fepuleai, a, lea ua faatea ai Fepuleai ma, ma, ma i, le, i lana galuega, a o ia na nofo ma tau. A, a la foi la ua nofo ma tau le Tamaitai Palemia, fai mai le Tamaitai Palemia e leai. A, ia tatou faatali lea i le tali a Fepuleai pe a faamasino Fepuleai. E le o faapea Fepuleai, e leai, o Laauli na vili mai ou te alu atu. A, e le, e le tumamaina foi e Salega le mataupu ai nuu. A, o le a le mea o le a sau ai le isi itumalo, fai faamatalaga ua tea ai le isi itumalo. Ioe, aemaise o le itumalo o le Professor, e matua mai lava loia a Fepuleai, o Laauli, o Laauli na vili leoleo, o Laauli foi na vili mai ia te au ma Sam. A, aua leaga e le i faalogo tatou ia Fepuleai. A o lea ua tatou faalogo ia Laauli, fai mai Laauli, a, ua tei, ua tutu mai ia Fepuleai ma, a, o la foi e fia ola Fepuleai ia. A, o la foi e manatu Fepuleai, ia o le a sau nei Fepuleai tau uma, o Laauli toatasi na vili mai ia te au, o lea ua na sau Sam, ia ou alu atu foi ma au ia, a. Ae manatua foi Toleafoa lea na fai mai ia le ia le tala a le tatou molimau lea ua taofi i i ana tala e le i a. Fai mai, na kuli mai au e, fai mai ia, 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 ia Fepuleai, na kuli mai au e Laauli. Ia mataulia la ai nuu, a, e le i faia le faamasinoga. A, mataulia e ave loa mataupu i totonu o le faamasinoga, le mafai loa ona toe talanoaina. A, o lea lava taumafai Laauli e tau fai sana palafu finagale, a, o ana molimau ia, ma, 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 a, ia, ae aua ne i galo ia Laauli, o ia na amatamea, a. O lea la ua ia amata ona tutu le afi, lea la ua ola le afi, ua sola le, le afi na lea ia Sam, lea la ua sau loa ia faamatala mai, a, o mea ia, o ana molimau ia, a. E faapea ona fai mai, o Fepuleai lana molimau, a lea ua nofo ma tau Fepuleai. Le mea o le tagata e le i mafaufauina, a. Ia la ua nofo ma tau Fepuleai. O le a la le tali a Fepuleai ia ma lona, ma lona foi ia auvaega, ma lona taupulega, a. O le fea mea sao, o lou aiga, po o lou tala le mea moni, a. Ia aua e fai fua foi le aiga o Fepuleai ia Fepuleai, ua tauvalea tatou ia oe, a. Alu e tau le sao. Le uiga, e sau foi Fepuleai fai mai, o Laauli toatasi, na vili mai ia te au, a. Ua tou vaai la tama ma tina le maga o le tou tatalo, le mana o le tou tapuaiga. Aua e le mafai ona malolo ia Fepuleai. Aua o lea foi ua fina le ua toatele foi ia, e toatele foi Salega. O le fesili lena, o lea na fai mai Laauli na e vili atu. O le mea e tatau ona fai, kilia lou igoa, a, ou te le i vili ia Laauli. A, lona uiga, e sau foi Fepuleai, la la tatou te le i faalogo i se tali a Fepuleai. A, a o lea ua faamalolo le Tamaitai Palemia. La la na faamalolo i, lea la ave le mataupu i le Faamasinoga. Ia aua e le mafai ona faalavelave le vaega lea i leoleo i le taimi e tuu ai le mataupu. O lea la na lafo, fai mai ia Laauli, e taimi lava e tali mai ai le tamaitai Loia Sili. Lea foi sa ou sa ou talanoa atatalanoa i le TSA, e alu e asi le Ofisa o le Loia Sili, a, po o le a le sao o lea mea po o tali mai ia, a, lona uiga. Ua kiga le, le, e kiga tusi setu i le mea moni. Ioe. Lona uiga o tusi setu ia ua matuai maoga lava tusi setu i pepelo a Laauli ma le vaega. O le uiga o na tagata. Ai oe tusi setu, ia alu pea oe ai pepelo ga. Vaivai Ai a ia uma ia e maoga ia pa ai loma gava i pepelo a gaka gaka. Ae ui ke sau fua i le matou polokalame ma le elo o le matou polokalame ia oe. Ia, ia Tusi, ia, atonu e te le o malamalama ua tea Fepuleai. E le o se tala, e le o se tala tatou te tali ai Tusi. A, o ai le igoa suafa? O Tusi Setu ma le. Ia, Tusi Setu. E leai. E moi le tala lea e fai atu e le ni tala pepelo. Alu toe vili i tou aiga Samoa pe le vifo ni news ua lea ua faamalolo. Ia, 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 e le iloa la e tatou seiloga e afio mai ata tanu o le TSA Po o le a le atoa, po o le a ituaiga faamalolo la e faamalolo ai. A o lea e tau faamatala atu Ainuu, leaga o le saunoaga a Laauli, o Fepuleai ma Sam, kei ua tutu atu. Ia se i tatou faatalitali atu po o le a se tala, pei foi la o le tala lea na fai mai foi ia, ia, ia e Laauli i leoleo. Mo, mo malama Tuiofelua Famuao, malama Tuimulilua Famuao, Ma te le fia faafesagai i se Laauli. Le a le mea, alu oe e faasaga ia Laauli pe a e fia faasaga ia Laauli. O le a le mea o le a ma o atu ai fua e faasaga ia Laauli? Leai. E le. O le mea muamua e tali atu ai le sui usufono, a, ia, a outou faalogo lelei lava i Laauli, na le faatasi lava na tau lou igoa e Laauli mai le amataga, Ma e lavea ai fua ma Laauli ia i latou komeni. Se i avatu pea le tali leaga Se i aumai le mea se i fafaga le mea se i vaai atu ai ia. Atonu lava o le mea lea, ia. O lea la e te vaai atu nei, a, e le taua lava e Laauli lou igoa. Aisea? E le fia faasaga Laauli ia te au. Ioe, aisea? E le fia faasaga ia te au, a. Pei a faasaga mai ia Toleafoa, a, ia na sosola ese lea o Satani ma le mafaufau o whina lea o le susuga ia Laauli. Mea na ou fai atu ai, tatou tatalo pea mo latou, leaga la e afaina, a, la e afaina. O le ala e fai atu nei, atonu o tagata nei, faapea latou ia ai e leai, o le tala moni lava ma le faamaoni. Ou te fai atu o le fefeu o finagalo o tagata sole. Ae fai atu alii ua loka ia, ia, o la ua, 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 ua tuli ia Fepuleai ona o taupulepule, o le taupulepulega a alii ae nei lava e omai. O vaega nei, e tusa pe fai atu ai nuu ua loka le latou sifi, a, a la e fai mai o la e feluai, a, e mo mea o tagata ua fanatics, ua, ua malo o latou faiai, e le toe ofi ai se isi mea. Pau lava le mea ia te au ia fautua i le tofu alu sao lava i le valoa. Lea la ua tatou vaavaai nei i le mea ua tupu, le va lea ia Laauli ma Fepuleai. Ia, o fea la o i ai Laauli i le taimi nei? Fea o i ai Laauli i le taimi nei? E le i kea lava Laauli ia Fepuleai. Ua sue se mea e alo ai Ainuu. Ua sue se mea e alo, a, leaga e faigata. Le a lou tala e fai i le aiga? Le a lau tala e fai i le lumanai pe a pipii lou suafa i totonu ua lou pipii le suafa Laauli i totonu o le kaukau pepelo? Le a lau tala e fai? Mea lea na ia tau mai ai i le taimi lenei, ia, tatou lolei lea o le fai o le amiotonu, o le mai luma, mai luma e faamatala. Le a la le tala e fai nei ia, ia, le, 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 le tuuaiga o le ala lea na fai mai se taimi umi, umi lava? Ia, toe faaali e le Atua le auala. O le a la le mea lea ua tupu? Ua fafau e latou le auala e aumai latou i fafo. Ia, e le fai atu lava se isi ia Fepuleai, tau mai e Laauli Fepuleai, tau mai e Laauli nai leoleo ia e toalua. Ia, o le a le tala a nai leoleo e toalua? La e silafia uma e Laauli mea nei. Ia, o mea na lea aumai i luga. O le ala foi la ua o leoleo ia e toalua, ia e, aua e fai foi laua loia, e faamatala foi le po o ai. Lona uiga, e emo ifo lava le ata, e o uma ia King Pelo mea uma a, e koneti uma lava i le tagata lea e toatasi. Ia lea la, aua tatou te le i faalogo i se tala a Fepuleai. Ia aua lea la fai ai tagata e Fepuleai. E te alofa i lou aiga, pe e te alofa i lena tagata tala pepelo, tau le amiotonu. Ia le a le mea ua tupu? Ia lea ua iloa pe sau Fepuleai i le vaiaso le malaga loia, faapea mai foi Fepuleai ia, a, ua tau fua lona igoa e le i aafia i nei mea. O mea uma lava na Ainuu, e sau lava le taimi e faamasinoina ai. Malo Ia, pei o le tali atu lena mo le tapuaiga. Ia, ai ona o le tatou uunai malosi ma tatalo i le Atua, ia lea ua afua ai ona faatino lea tulaga. Ia, ae lea foi e i ai lava isi mea ia i tua atu, o lea lava foi e le i mai ai se tali a le Tamaitai Palemia. O mea uma lava na fai e lana auvaa, ia, o lea e le oge vaa e le oge tagata le Atua, ae o le mea sao lava ia e tatau ona fai. Ae ou te talitonu Toleafoa, o le a tatou o i se viiga o le Atua, ia ae tatou fesootai sao loa i le polofesa, ia ae tuu ia ataaatanoa ia ua tuai mai tele. Ia, pei o le tulaga lena e i ai Ainuu, ia, ae o le le se tau faauma atu nai upu ia aua foi le faaumana atu o le mataupu tatou le toe oo foi i ai faamolemole Ainuu. Pei o le tulaga lena e i ai, lea ua taatia mai i le taimi lenei, ia le mataupu lea nai le Afioga ia Fepuleai, ia o le tulaga lena la i ai le Afioga ia Fepuleai, ua faamaloloina le tatou Tamaitai Palemia. Ia ou te iloa, e le na o le pau lea, ou te iloa e toatele nisi o le a faamalolo i le mataupu lava lea, talu ai ona o le malosi o le tou faamaoni, tou te tatalo, tatou galulue faatasi. Ia lea ua aumai le tali, ia ae tatou te talitonu, ia e tele faafitauli o le a maua se tali i le tatou agai i luma. Malo lava le tatalo, ae tatou atu loa se viiga o le Atua, ae se i vili le Afioga i le Professor. 24 minute ua tea i nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina i le aufaipese Metotisi mai Tanugamanono e momoli atu ai alofaaga le Afioga i le Peresetene, ia aemaise foi le Peresetene o le Au Uso Fealofani, aemaise foi le nofo a sea ma le maualuga o le Ekalesia Metotisi ma le faaiuga o faigataulaga o lenei foi aso. Ia talu ai lea ua mafuta mai le tatou polofesa i luga o le tatou alalaina, le agaga faaaloalo e faafeiloai lau Afioga Polofesa Dr. Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Boots Salele i lenei foi itula o le taeao, ia po o Dr. Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Boots Salele Tuitolovaa, malo lava le soifua manuia i lau Afioga i le Komiti Tumau a le Ekalesia Metotisi, ia a o le failauga faamaoni o le Talalelei. Malo lava foi le galue i lenei taeao e ala i faigataulaga a le Ekalesia Metotisi, malo foi le tautua atunuu aemaise lava le tautua i le Atua. Ia, faamalo le tauatai i lenei taeao fou, ia aemaise lava ia te oulua lua sa seelua, ia aemaise foi le susuga ia Mike. Ia, o le paia lava ia ma le mamalu o le faafogafoga foi i a tatou paaga tumau, tama ma tina matutua, ia faapea foi le paia lasilasi o le atunuu o lo o mafai pea ona tatou fesootai i le fefaasoaai e ala i tatou polokalame a le Maota o Viiga o le Atua. Ia atonu ua uma ona to foi se matupalapala o le o le paia ma le malu o le atunuu, ia a o paia ma mamalu ia e le mafai ona toe autala foi i sau faamatalaga. Na o le pau lea ia e faatalofa atu foi i le mamalu o le atunuu mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti. Ia faapea foi le aufaigaluega totofi a le Atua, ia ma lana Ekalesia i so o se vaega o le kelope. Ia o lo o maua ai tatou faasalalauga. Ia faamalo le soifua laulelei i lenei taeao fou. Malo foi le soifua ma le lagi e mama i lau Afioga i le Professor i lenei taeao. Ia ou te iloa ia o lea e te i totonu o se vaega e sili ona taua aua foi ia le faiga taulaga o le tatou Ekalesia, e tasi lava i le tausaga. Ia faamanuia le Atua ae lea lava e faalaolao lava le taimi e te susu mai ai, faapena ona faaauauina le tatou polokalame. Ia ou te faamalulu atu foi le la vaiaso, ia ou te talitonu, ia ou te iloa ua toe alu i lalo le polokalame ia au i le la vaiaso, le lava o upu e. Ia lea ua, ia faafetai na o le tasi le vaiaso lea na misi foi na le, ua aga koe misi nei ua atili ai na alu i lalo ia le faafofogaaga a le atunuu. Ia e le lava upu a le auauna, ia ae pei o lau Afioga, ia e agatonu ai foi le faafofogaaga o tama ma tina aemaise tupu ma ee o le atunuu ma le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga, ia o lo o faapena ona tatou faasoa faatasi ma lau Afioga i le Professor. Ia o lenei la taeao, ia na maea le matou malu faaleagaga i le taeao, ae okeoke mai foi ainuu i lona faki masani. Ia, te le iloa po o se faki metotisi po o se faki o le a le faki lea e usu ai le goka ainuu. Ia ua faamatala foi ainuu o le tou faipule foi o Salega 2 ea. Ia ua faamalolo e le tamaitai Palemia, ia, ona o vesiga foi ma tulaga o lo o i luga o upega tafailagi, lea na saunoa ai foi ia le, le, le Susuga ia Laauli, ia, ma ia taua ai le faipule o le tou itumalo, faapea ona o atu ma Sam e, e te i ua tutū atu laua ma Sam e vaai ia, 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 ia na ia o Laauli lea. Ia, lea la ua faamalolo ai ia le, le, le foi le, le, le sui o le tou itumalo, le Afioga ia Fepuleai. Ia, ou te iloa a e fautua ia Fepuleai e tau le sao, lona uiga sau Fepuleai faapea mai foi, e leai, ma te le i tutū o Laauli na valaau mai matou te o atu. Ia, o nai mea na e whina le ua faamatalaina atu i lau Afioga i le Professor. Ia, e moi lava e tatou te iloa, ia, ae faigata tele aua foi le faafofogaaga o itumalo aemaise ia, ia matua, aemaise foi aiga, aemaise foi fanau i se tulaga e oo ai faapenei. Ia a fua foi la i le tulaga lea na oo ai foi le afioga i le, le hero ia Lealailepule, ia e le faigofie foi o ia ma si ana fanau ma ona aiga ma inosia e tagata talu ai nā mea nei. Ia lea la ua fai le faaiuga a le Tamaitai Palemia i le i le Minisita po o le Minisita Lagolago lea ia Fepuleai mai le itumalo o Salega, ia o aka se faaletonu, talofa e, i le tapuaiga a le itumalo ma aiga. Ia, ou te iloa e le tuumamaina foi e Fepuleai lea tulaga, a Professor? Ia, faafetai. Faafetai lava i lau Afioga Toleafoa, ia aemaise foi Ainuu, ia mo le mo le taulogologo. Malie lava. Ia, avea lava ia le fofoga foi o le o le tatou polokalame o le Maota o Viiga o le Atua, ia e e fai ma alaleo ia po o alaata foi e momoli ai ia se feau. Malie lava. So se feau lava, ia aemaise lava o a uma lava ia feau ma faamatalaga e ui mai le tatou polokalame, ia o le faamoemoe lava ia o le polokalame ia maua se viiga o le Atua. Malie lava. Pe lelei, pe le lelei, ia ae o le, o le ute lena o le, o le tatou molimau. Ia, ona oo mai lea o sa'u, sa'u faamatalaga i, i le uso ia Pule, aua e moni lava o a foi ni, ni eseesega faapolitiki ma upufai o Malo i mea nei, aemaise o Vaega Faaupufai. Ia, ae e le o se isi ia, ia, ia Pulea'i o, o se, aua e aemaise foi na e silafia Toleafoa ia, i maua ma nofo ai. Ia, ona o afine, o le afine o Afualo o Toiata, ia, o lana tama Pulea'i. Moi lelei. Ia, a, a faapea la e afaina so o se vaega lava o lou tino, ia e te lagona lava le tiga. Malie lava. Ia, e moni lava o le maeseesega ia e faamasinoga, ia ae o le amiotonu la e sa saili. Malie lava. Aua e le i, e le i motu lava le omai o le gata o lou aiga sa Fualoa, ia faapea foi isi, ia tapaau o le itumalo matou feiloai, ia faapena foi faleupolu, ia ae sa tasi lava lau tala i ai, e matou te o i le faamasinoga. Malie lava. E moni lava la ua uma atu lea fatia, ia ae na ou mafatia lava, ona ua le, ua le maua le, le agaga tonu na ala ai ona ou, ona ou manao e ave i le faamasinoga. Malie lava. Ina ia i ai se tali sao ma le faamaoni. Aua o le moni lava ia sa i ai lava lou manatu maualuga lava o te manumalo, ia aua e felata i ai le palota. Malie lava. Ia, a o nisi togafiti, ia e tatou te malamalama lelei lava mo mea nei o le togafiti na o sina taimi. Malie. Malie lava. E le umi foi. Ia, na uma lava lea o le tatou polokalame, ia aemaise foi o le itumalo o le Maota o Viiga o le Atua la e lagolagoina le faamoemoe. Ia, o mea na na tulai mai, ia, ona o le, o le le mafai foi ona talia ia, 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 ia lau molimau ia e tusa ai foi o le, o le, o le, o le counter sue lea na toe aumai faapea ua ou faia se faatosina. Ia na malamalama uma lava ia e le i talia e faamasino ia o a ni mau faamatalaga e ua tuuaia ai foi lau loia ma mea uma lava, ia ae sa tatau lava ona fai pea le amiotonu. Malie lava. Ia la la lea na tupu mai, ia ua pei au o le tamai mamoe ua lea la ua avatu le kasele fulufulu. Moi lelei. Ia aua o le upu mo le mea moni ana na tupu i totonu o le faamasinoga ma na ou lagona lava le le amiotonu. Ia na, na aumai ana le faaiuga, e le amiotonu. Moi lelei. Ia na ou folo a ma le, a, ma le faanoanoa se i tulou. Ia ae sa ou tatalo ai i le Atua, ae na ou faamagalo foi i ai i faamasinoga, a, aemaise foi aua e le o se isi. Ae pau lava le mea na ou manao ai ia toe fai le palota. Moi lelei. Toe fai le palota e ala i le amiotonu la lena. Ia peitai ane ua ese le tulaga pei ua, ua faatutu mai ia te au ua, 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 ua tau le amiotoneina au ua ou, ua ou faia ni tulaga foi lea faasolitulafono i Malie lava. A mea o le bribery. A ou te le i faia lena mea i mo mea o tali lauga lea na aumai sa ou toe faafoi lava ma le agaga mama la e silasila le Atua. Moi lelei. Ia peitai ane, ia o le mea lena na tupu. Na tatou talanoa foi i le taimi ua tuanai, ia sa ou faamagalo, ua ou faamagalo aua e pei ona ou fai atu, e le o se isi atu ai se isi i le ma va nofo ai Toleafoa ma Enu, Pule o lou atalii. Malie lava. Malie. E la e malamalama lelei lava ia, ia lou nuu o fai ai fogatuli aemaise foi o sa mataitai ma sa mataiuta faapena foi ia Fagafau ia aemaise foi Sagone a ia ma vai mai foi i Vaipua ma Foga Savaii. Malamalama lelei i mea nei. Ia o le tulaga la na i ai, ia na matuai lagona lava le, le faanoanoa, ia ona o Tulafono lava ia faafaiga palota e le mafai ona toe apili. Moi lelei. Ia na toe sui lava lau loia ona e oo lava i lau fanau na matou i ia na fetagisi ia lau fanau teine foi. Ona o la e faatoa saofafai i totonu ma latou talitonu i le le amiotonu. Moa i lenei. Ia, na ou fai atu lea, ia nei ua na toe o, o latou lava na o toe sue isi loia, loia o la e e matuai malosi finau i mea nei, ia o le molimau mulimuli ma e na e le i e le i teleina lava e le faamasinoga ona o tulaga na ia Tulafono, a o le molimau ia loia na tau mai, ia ua matuai mautinoa lava e le amiotonu le mea na fai. Malie la. Taoto loa lau molimau foi la lea na fai atu i tagata polokalame, e taoto loa ua ou faamagalo a e tuu ia i le Atua a faamagalo ma tuu i le Atua a e foi le let God a let go and let God a Malie la. E ese le amiotonu o le Atua. Ioe. Moa i lenei. Ia, o ia mamā, o au ia ua matuai mamā lava, a o i latou lea sa aafia, ia, o la e ua, ia lea la ua tulai mai ma lenei mea e le i mafaufauina. Moa i lenei. E le i mafaufau se isi. Ia, ae le mafai e, sa lua ia te Apolo e le mafai e le malo e malo malo a Iesu Keriso aua o fai ai na matua i lalo popo ai ia Satani le Satauro. Moa i lenei. Ia, se o se tau la ia, ia na ou lagona ina ua maua foi faamatalaga, ia sa ou tatalo foi e ia i si ou si ou atalii la ia po o se uso a pule ai, ia maua le filemu o le Atua. Malie lava. Ia ma ma ua o lou aiga lava, aemaise foi si ou nuu faaipogatuli ia ma ma le la itu o le itumalo lea na te fai ia ma sui. Ia, aemaise la le va feagai foi ma Tapaau ia Tomate ia me latou aemaise foi le vaega foi ma Fualau, ia ma Telefonu Faamaoga, ia aemaise le fetalaiga ia Tuisalega ma ia ma matou ia ia Faimanu, e tausi faatele i le matou falelua, ia pei o mea faapena. Ia, ae o lau molimau lena Toleafoa, o faafogafoga mai foi le atunuu, o ai lava, aua lava ne i e loto faavaivai i le amiotonu. E i ai lava le auala, e i ai lava le auala e faaali ai le Atua, pe le o le taimi lenei, ae se isi taimi muamua. Moa i lenei. Malie lava. A leai foi e le o le taimi i le olaga lenei, e mautinoa lava o le olaga atalii. E matuai mautinoa lava. Ia ona o le mea faapena, ia a maua la mulimuli oe i le vaitaimi lena ua uma atu lenei olaga ua uma le taimi sa tatau ona e salamo. Ia ona le lelei lea seivagana ai la ia le moa o tai pei foi la o le tai pei o le purgatory, purgatory la silafia lelei ua oo ua i ai ia ma Toleafoa e ono maua ai se isi avanoa, a o le upu moni lava ia, e misi atu loa lava ae ia ua leai. Moa i lenei. A o lenei o fea lava e agai i ai, ia e manaomia foi e le gata i lea o se itumalo. Moa i lenei. Faafogafoga ua na matou omai ai i le faiga taulaga, ia fai fiafia le matou taulaga. E saofai foi si au fanau, ia sue le tatou taulaga ia sili atu i lo le taulaga i le tausaga na tea nei. Malie lava. Manatu se isi i mea o a o mea ua i le Atua, mea uma lava na o mea alofa. E le ni mea a tatou. Malie lava. Malie lava. Aiga o le faaoloaga e aafia o tupe, o le tamaoaiga e aafia ai ma le ola auauna, o le potu, o le tigalau ma mea uma. O mea uma a le Atua. A ia tatou faaaoga e fai tatou ma faitotoa e ala mai ai le alofa o le Atua e manuia atu ai ma isi. Ia, ia matou te mai fiafia. Aua sa tau lagona lava lou faanoanoa i lau fanau ananafi ina ua ou faalogologo atu, o le a le maua le faasiliga. O la e ua iloa ai aua ua fai mai, tau e pe a faasese au povi. Ou fai atu e leai. O le faatoa pau lenei o le taulaga e le i fasia ai se povi ona o la e toe tau faaola le lafu povi. E talosia ia le tausaga fou e oo atu ai e uma ona teteu ia isi se i tulou mosia sina ia ia masalo e oo atu ai ua fetaui lelei mo le tausaga fou ia a o le ava la e sa tui la e na faatau ia la e na fuafua. Ou fai atu ai o outou sue mai. Ou fai atu e manuia le tagata e alu e sue aua mea nei e aua ne i faalagolago le isi i luga o le isi. A uma galuega ma mea uma na e tou te faia, ia o si ou afine ia la ua la e alu i le fono la ua alu i Dubai. Ia la ua fai mai ia te au faatoa maua lona totogi mai i le a foi i le i le lana galuega fou la ua i ai o i ola i lou mea i le vaiaso fou. Ia o o la faina e le isi mea o i ai ae manatua e o fea lava le mea e tatau ona i ai, ia o lau taulaga ia, o le taulaga na oe, ia ia oe ma lau fanau. Mo i lelei. Ae le o le tietie o le isi i luga o le numera a le isi. Ia o le la la ua ia mau te mai ala, ia o fai mai no toaiga e tau fai mai ia alo atoa le taulaga tamaiti o fatu ia. Ia le alii. Mo ma le faasiliga, ia o mea na ia, ia o le tatalo ia i le Atua e faaaoga le latou ola ia aoga. Malie la. Mo le Atua i so o se valaauina, po o le a lava le valaauina, ia aemaise o le molimau. Ia pe se ala lea matou te omai e fai le e fai le taulaga, ia ua talagona le fiafia, ia a nei ua tau mai ni tala faanoanoa faapeni. E le ua penei ia e o lou loto foi ia ou te lagona lou alofa i le uso ia Puleaa, aemaise foi. Mo i lelei. Ia, moni lava, o le isi loa mea soo, ia e aveese le tofi. Mo i lelei. Tofi faipule. Ia, ua fesili mai foi lau fanau i te au faafefea pe a te toe mai le itumalo. O fai atu loa e toe mai, a ou te masalo a ua uma foi ua ou le, ua ou le, ua ou, ona ou toe mafaufau lelei i ai i le mea lena, aua e se a faaaogaina e le Atua ma le isi mea e 2 tausaga, ia e puupuu. E filei le a faapea i se manatu, ia toe onosai lea ia mo le isi 5 tausaga ae e tuu lenei taimi ia na foi ia ia faapea te ua finagalo ia le afioga i si ou uso ia Tomasa ia mo ua po ai foi se isi ua alu mea mo ia toe fai le palota. Mo i lelei lava. Aua e moni lava lea sa sa aumai le faaiuga ua ta'u ua ua faa ta'u ta'u solitulafonoina a'u i mea nei o le bribery a e o la e na i ai lou mafaufau ou te alu lava ae na ou alu loa lea e lui e ave i totonu o le faamasinoga aua ou te iloa e le sa'o. Mo i lelei. Ia ae ou te talitonu lava ou te malo aua o la foi lava na silafia e faamasino la e na toe fai ifo lava le atu i te mulimuli na toe pili ai. Ia o au ia, ua mamā le maota o viiga o le Atua, Mo i lelei. o le Afioga ma le nuu. Ia aua o tatou lava lea, aemaise lava lua afioga, sa lagalagamea lava i lenei mea. Aua na i ai le taimi na ou loto faavaivai, Malie ona foi lava matou fetuunaiga na i ai o ai lava e manumalo, ia o le la. Ia peitai ane, ia ua toe sui lagona, ia ona o le mea lea na o atu ai Fiame i o. Mo i lelei. Fai le i le lotu i le Aso Maliu ma fai ai ia faaaloaloga faa-Samoa, o a uma isi mau, ia e ta'u, e ta'u mai o faa-Samoa, se i sa oi tu la e pa le susuga i le i le Taitai Sili e pei o le ao. Ia, pei la o le mea lena na ou faanoanoa ai lava, ia aua o latou ma le ma le alii lea o Laauli, ia aua po o le a sana tala, ia a mea la faapena, ia a ia te au lava ia, ua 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 mama tatou Toleafoa ma Anu. Mo i lelei. Ua lea ua ua fai lava le faaiuga, ia ma o mea foi faapeni, ia la ua fai lava, ua fai, ua soo le fai lava. Ia ma o i foi, e iloa ai le tofa, le faautautaga poto. Ia manatua foi se taimi o tuanai sa ou faamalamalama lelei agaga e fitu o le Atua, e ese le manino o mea. Malie lava. Na e tatalo i ai le tagata na te saili e mautinoa lava e faamanuia le Atua. Ia lea la ou te vaavaai atu. Ia lea la ua mautinoa lava ua aemaise la o tuuaiga nei ia Samuelu ia aemaise foi o le faufauina foi o le tagata vaaiga foi o le susuga ia Lealailepule ma tuuaina i mea uma. Ia lea ua amata ona manino mai lava. Malie lava. Malie lava. O tele lava la nisi o latou o lea o le a ua po o le a se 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 gasologa o mea nei, aua o le faamasinoga ia o i ina na i ai le faaiuga tonu o mea nei, a ou te talitonu e le mafai ona aloese ai le faamasinoga i mea nei, ona e ogaoga. Mo i lelei. A ou a ou mafaufau i ai i le mea na tupu i si ou uso Luagalau, a ia Luagalau, a le vaaiga. Ia, lea foi la ua toe aliali mai, ia lea foi la ua toe tuuaina ai se tasi foi o o o matou foi a sui usufono Salega, ia na e le iloa po o le a le mea la e tupu i le matou itumalo. Ia, a o toeaiina ia o le tofa ma le faatautaga e ese le ese lou faaaloalo i Tapaau ma Aiga, ia aemaise foi o le gata o le Alataua, ia i Samuele Oi, aemaise foi o ia matua foi Toleafoa o Afualo e fai lona Alataua. Mo i lelei. E Masalo o le isi lena mea e le o malamalama ai toatele, se pei o i le ia Samoa Leoi lea ia Logalau Tapuai. Malie lava. Ia ia Loli ma ia e matuai tele lava. I le va lena ia e taotoga o mea na ia e leai sa tatala i na mea ia i faapea la e alu atu i nisi fuafua a mea tau atu ai o Moi lelei. Mea faapenei ia o lea la ua o le mea la e sili ona ou na ou alofa ai i si ou uso e pule ai aua e alu alu suaga le vaatele ae uma ifo e faamaonia ia lona uiga e i ai le e i ai le faaiuga e fai i o i malae o le ma. I Moni lava lau tala lena, ia ua faafetai e le i toe feiloai aua o lea sa fai mai foi si ou uso la e fai e a foi e fuatia le Aso o ia la e tausia le matou aiga la i Savaii i Fogatuli aemaise foi o ia la e pule. Ona o le aso vaiaso tonu lava lea lea na le faia ai le tatou polokalame i le Aso Toonai, i le aso 20. Ia o le aso foi lena la sa fai ai le fono mulimuli la a le matou a le Pulenuu. Ia la la o tatou matuai le avanoa lava a faaee foi le faalavelave i i la le taaiga ia o ia mea la faapena ia e lagona ai lava le ia ae talosia ia, talosia ia o a nei mau mea uma ia toe togo ai se malama fou. Malie lava. Togo ai se malama fou aua o le upu moni lava ua matuai fevaevaea'i lava le atunuu. E fiu lava e tatou te fai atu i le isi vaega ia la ua o lava e opogi le mea sese. Malie lava. Ua talitonu lava latou ia i le mea sese e fiu lava e fai atu. Ia, ae seiavagana la ua i ai ni mea tutupu faapenei, ia ona faatoa vaai atu lea ua sao ai lea o mea ka mutu le pele mapunaga vai atu ala on te ke a lea fa mai ua aka a te ia le le ua ata fa mai ia o mea peso lava a o le olaga e faapena a Mo i le talofa foi i isi uso ia i mea le fai foi ma faamanatu ia tatou uma lava. Mo i lenei Professor. Kalame a tatou uma lea foi ia i tatou o lo o lagolagoina le faasele o nisi aua e moni lava e tasi lava le aluga tatou e aluga faatasi ai. Mo i lenei. Faamoemoe ma sao le ia le sa o le faigamalo lea ua tulai mai moni lava e tele lava faaletonu ma le amataga mai ae o le taimi nei ia ae e tatou te fai atu Toleafoa mai e a a pia pa e se afai ae le ae le tulai mai se mea e fai faaiuga tonu ma le amiotonu e e saunia e le Atua le auala e e tapena ai ma faasaosao. Ia lea la ua ou faafetai lea la ua ua lototele ia i le tamaitai Palemia le Afioga foi Sa Faapito. Ia faamalo foi atu pea le lototele, ia tumau ai pea ma i ai pea le filemu o le Atua aua e le o maua se filemu i totonu o Vaega Faaupufai. Ia aemaise foi le aumatutua o lo o lagolagoina le FAST. Mo i lenei. Ia pei o lau lau talanoa faalauaitele atu lea i ai i si ou uso ia ma le tulai mai. Mo i lenei. Malo, malo le saunoa faatupu i lau Afioga Professor Dr. Afualo Luagalau. O le tulaga foi na le i ai, ia, malo lava lea ua fesiligia foi lau Afioga i le Professor i mataupu aleale faapenei. Ia, e uiga foi i le i le foi le le Sui Minisita o Leoleo, ia, po o le Afioga foi i le sui usufono mai le afioaga ia, o lo o i ai lau Afioga i Salega 2. Ia, o ia mea uma pei ua toe fafagu mai le vaitaimi o le faiga palota i tiga ma mafatiaga sa tatou i ai ona o faatulagaga o le, o le faamasinoga. Ia, e le faigofie, e lea ua faapena ona e toe saunoa i ai, ia, e faalototeleina mai foi matou nei, aua o le mea moni lava ma le faamaoni lau Afioga Professor. Ia, o matou lava nei ua afaina ai lau Afioga Professor. Ia, ia, ae na afaina, sa tuu lava i luma o le Atua e fai foi o le, o le afaina o lau Afioga, ia ae la avea ma mea o le a le moni ai le tautua a le tatou Maota o Samoa Viiga o le Atua. Le ala lena ou te toe faafetai atu lava i lau Afioga. E ui ina afaina lau Afioga ona o tulaga o le polokalame o le sailiga o le amiotonu, ia ae ou te talitonu la e faamanuia lava le Atua ia te oe. Le ala foi lena i le taimi lava e ta te talatala ai e toe tau i tua le talanoaga, e lagona lava le afina le vaivai o le loto ona o le alofa atu. Ia, o le mea moni lava ma le faamaoni e te fai mai o le, o le manumalo o le Maota o Samoa Viiga o le Atua. E leai, matou te fai atu i lau Afioga Professor, o lou manumalo lea. O lou manumalo lea, ioe. E ui foi la i le faafofogaaga mai le mamalu o le atunuu, faapea mo le Maota o Samoa Viiga o le Atua e fitoitonu ia Inu uma Toleafoa, e leai, o le Maota o Samoa mo outou, le au tapuai, o outou o lo o tatalo, tama ma tina o le tou manumalo lea. Ia, o le tatou alaleo, pei ona saunoa lau Afioga i le Professor, na o se meafaigaluega a le Atua, avatu ai le finagalo o le atunuu, le tapuaiga a le atunuu, o le tou manumalo lea. E le gata i le Tamaitai Palemia sa faatutu i ai le tatou agai ai ona o ia lea na fai lana campaign i le i o i lau Afioga i o i le nuu le nuu ia aemaise foi le le mea o lo o e tauva mai ai, o le Tamaitai Palemia foi lea ua ona ia faia le faaiuga amiotonu i le afi puleae, i le mea lava lea e tasi lau Afioga Professor. O le mea lea ou te faamoni ai i lau saunoaga ia ma lau fautuaga, e tali mai lava le Atua pe umi lava, e tali faasolosolo mai lava le Atua. Ia o le viiga e toe foi ia te Ia, toe foi le viiga i le Atua, Lana faamanuiga faatumauina pea i lau Afioga Professor, ia aemaise foi lava ia le au faafofoga o le Maota o Samoa Viiga o le Atua. Leai, foi atu lava le le mamalu ia te outou, foi le viiga i le Atua, o lea ua aumai le tatou manumalo. E ui lava e le i tini lau o le faamoemoe, a ua lava lea e tau mai ai, o lo o galue le mana o le Atua i lenei mataupu. Ia na ou le oo tele i le mataupu, na o sina mea ia ua pai atu pea leaga ou te iloa lea e faafofoga mai ia le le polokalame lea o le tautai ae. Ou te iloa la e faafofoga mai foi le susuga ia Laauli ma latou uma ia, la na mafua ona ou fai atu o la e faalogologo mai i le taimi lenei, ia ma, ma, ona o latou nei e aumai faalogologo i saunoaga a lau Afioga i le Professor. Ia, o lea la e, e, o le maumau ola, ia ua te ina sau le polokalame o le vaega lea, le, le polokalame lea, ou te le toe taua le suafa o le, O le sui faasalalau lea i lana suafa matai, ona ua uma ona mamulo upu i le mamalu o le atunuu, leaga e toatele ia nai uo paaga o le Maota Samoa e suafa faatasi ai. Lea la ua uma ona fai ai. Ou te taua pea, ou te faaaloalo pea ia te ia, o ia o le tagata faigaluega, o ia o le tagata faasalalau, ou te, ae lau faaigoaina pea le suafa o le, o lana polokalame, o le tautai ae. Na maua mai le, na ou faalogologo i ai i le, a, i na ou loa ai, o la e faalogologo ma le totoa i polokalame a lau Afioga i le Professor. Faapea ita ia ai e, e whina le, ia ae pei foliga mai, o lea ua agai tonu mai lava ia Fepuleai. Fepuleai la lea ua tatou talanoa ai. Ae manaia foi, po o le a se finagalo o lau Afioga, se o tago e faamatala atu mea na ou faalogo ai. O mea ia na ou faalogo ai, i le faatusatusaina o le fai pusa aisa ma lau Afioga i le Professor. Ia, ia, ua, ua avea le manumalo mai Fepuleai nai palota pe valu, eseese ma lau Afioga i le Professor, i auala faaalatua lea na latou faatinoa ma le, ma le, fa, ma le piopio ma le faaauau o le faamasinoga le lē, le lē taliaina o lau molimau. Lea, lea, lea na tatou talanoa ai, e leai sau tupe na avea e le, le Ekalesia. O le latou, o le latou tali lauga po o le eva, lea e te le i taliaina. E te le i taliaina. Lea na, o le, o lena la, lea ua mai lea ma latou, ma latou molimau pepelo. Ia, lea la ua le faataga ia lau molimau ia i le faamasinoga. O le ala lena na mafua ai, lea la ua latou aumai ai loa le, le faamatalaga lea. Tulou lava le mamalu o le atunuu. Ia, malo lava le onosai mai tatou atunuu. Ia, vai o le alofa, a Leifi. Ia, me. Ia, talofa Professor. Talofa Professor. Ia, lea, lea, lea toe maua atu. Ia, ua avea la le, le talitalie a le vaega ma fai o latou upu faa, faa, a latou lafoga talitalie ma faaamuamu i faapea o le fai pusa aisa. Ia, e faiaina ai le professor. Ah. Ia, pei la o le uiga la na toe fafagu mai ia te au, leaga o au lea te, lea, lea sa mafua ai ona, i le Maota o Samoa Viiga o le Atua, le talosaga, le tatou amagatau lava lea o le suesue, aveese auala faaalatua. Lea la ua tino mai, lea ua aveese e Fiame auala ia. Lea la ua amata ona toe foi atu. O le tala la e faapea, e finale i le susuga ia, ia Fepuleai, ae ia manino foi le faafofogaaga a le atunuu, ua sau ai la faapea o lou faatosina. E le i, e leai sou faatosina na fai lau Afioga Professor, ua le taliaina lau molimau e molimauina o le tupe lava ia o le tupe a le aulotu ma le tali lauga e pei ona masani ai, e te le i taliaina, ma e le se taimi muamua lea e te le, na, e te le taliaina lava i taimi uma. So se taimi lava e avatu ai, o lea na e saunoa lava, o le mea lena e masani ai lau Afioga pe a e lauga, e talia ai mo mea o palapala malo, ae le taliaina mea ia ona o le fesoasoani foi i le Ekalesia. O mea lava na ia e masani ai. A lea la ua aumai nei le vaega lea e molimau pepelo, ae taofi e le Faamasinoga lau molimau e le faaaogaina ona o a lava tulaga o le loia o le a ma le a ma le a. Ia lea la lea ua tali mai le Atua ananafi. Ua tali mai le Atua. Ia lea e le i uma se 5 tausaga a lea ua faamasiasi le susuga i Fepuleai. Ae le na o Fepuleai, tagata uma ia na aafia i lau Afioga le Professor, ia o le mea lea e oo i ai. Ioe. Ia, leaga o le professor le mea. A na latou faia e se isi tagata atonu e, ia o le professor. Ia lea la ua tuu i le Atua e pei ona e saunoa e tau e le Atua le taua lea. Ia, leaga lou galo nofonofo ae se vaavaai pea. O Fiame lava lea, o Fiame sa aafia i o, o Fiame lea na fai le faaiuga o le alii lea. Se i tatou vaavaai la po o ai uma tagata na aafia i i, o le a faatea e Fiame. Atonu e alu alu faatea e Fiame na ia lava ia. Ioe. O le mea la lena lea tatou te faatalitali ai. Aua o tagata uma ia na faia Malo le mea, Toleafoa. mea uma i lau Afioga i le Professor, ma latou pepe loa ma fai latou faamatalaga pepelo ma faamanuga lea. Ia e iloa pe uma lava na faatea e Fiame faapea mai loa Fiame, ia tea atu foi ma au ia. Ia o le mea la lena ou te le oo tele i ai, ae pei o le matou faamalulu lena. Ia, ona o le tulaga la faapea, ia faatusatusa mai loa e Laauli, ia o lona foi tomai ma ona qualification. Ia e, tau le upu lea fai mai o le qualification na ia, o le apa fafagu. Ia, o le tautua tuavae. Lea ua fananau mai ai mea uma nei. Qualification a le vale. Lea ua fananau mai uma mea uma nei i lona aiga. Ua tuua ia, ia fina le ia. Ia, tautino mai lava e ia ia, na fai pisinisi mai totonu o le manava o lona tina. Ola. A la ua sili atu ma le Atua alii ia tagata. Na o Ielemia lava le tagata na faamaonia i totonu o le Afioga Paia a le Atua, na tofia e le Atua a o i totonu o le manava o lona tina. Na o Ieremia lava. Ia, na, Faatali anu. Na lelei la le faaiuga o Ieremia, a o le faipisinisi lea a Laauli, lona uiga e Andy Kaugamalala. Ioe, ia, ia kasi lo mea sao. O le mea lea e fai lau faamatalaga lau Afioga i le Professor, na o Ieremia lava, o i totonu o le Afioga Paia a le Atua, faapea, a i ai ni upu e feteenai ma le Afioga Paia a le Atua, o mea pepelo. Ia, o lea fai mai, o ia na fai pisinisi mai au i totonu o le manava o lona tina. Ioe. Ia, ou te ofo, a, lea lava sa ou taunuu mai nei, a o la ou te iloa, o le mea lea sa i ai le susuga ia Laauli, sa masani ona vaavaai ai i le taulaga e faatau ana CD ma ana kaseti i aso la. Ioe. Ia, a lea fai mai, na o lima muliga le Iesu le na valoia mai e Isaia le i le 600 tausaga, a, o le a tino tagata le upu. Ia, mea la lea whina le avatu ai pea, faatusatusa mai la ia lea faapea mai o lana tautua, pei la ua afaina ai le finagalo o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, ua faatusatusa mai lana tautua tuavae ma lana apafafago i qualification o afioga professor. Ia lau afioga professor Ola. Ia, ou te le iloa i ai leaga o lau afioga foi ua uma ona e tali i tulaga faapenei. Ia ua toe iloa i makapogia pe a e tago e tolaulau mai ou qualification. Ia ana le tasi lava le qualification la e te faalogo atu i ai na o le apafafago. Ia o le apafafago e tele lava mea e fafagu, e fafagu ai foi lima o Pilato. Tele lava mea o le apa. O le manaia le le foi le fesili. Ia te au a ia, se o le mea o le valea na le iloa. I. E saunoa loa pe fetalai se isi mea faapea ma taumafai e sue sana lanu. Ia, ua e faia e oe le faaiuga mo oe. Malie lava. E faia lava le faaiuga mo oe. O le tofiga foi lenei o le faipule Toleafoa ma e nuu, e le se tofiga tumau e I te, aua e i ai le taimi masalo a sau nei le isi palota lea, ia masalo le toatele ua le masani, e sili ia ma le afa e le toe omai. Ia e aafia atu ai la ma le aualii lea. Ia na e toe foi lava lea i tua e te alu e fai mea ia masani sa masani ona e faia. Ia ma e ua oo loa la i le taimi lena ua amusia ai ma oe. Amusia ai ma oe, ia ua amata foi ona faifai tala, ia a po o fea foi, a o a foi. A o mea nei, o mea faapenei o lou alu i le tapenaga o lou lotoifale, i le tuueleele, aemaise lava la i le po salalau, ia ma isi mea nei, ia oo lava i mo atinae, o faamanuiaga uma la, aemaise lava la le po salalau, aua e tutasi lava, e tutasi lava le tapenaga o le tagata i le po salalau ona o le meaalofa lea a le Atua. Malie lava. E le faigofie la, ae o le tagata ia e maelaga e alu saili, e tala e le Atua lona sosia. Ia, ou te le fai atu la sau tala Toleafoa ua uma foi na, la foi uma le faamau. Ma ou te le selu atu i nei mea faapele. O le moni lava ia, ia e le i ia Samo ia lou itumalo i lana sailigamalo. Ia sa leaga i mea faapele, ia po aemaise foi o lalo o si Salailua ma isi, ia e oo foi lava i mea uma ia ou te matai ai i Matautu, i lou faamoetauloa, ia ma i foi Sagone la i le lou ia aemaise foi ia i isi aiga i Moata'a, ia ma isi aua e tele. Ma le Ekalesia, ia e tele i alu e fai ni nā mea, pau lava le mea la na ou iloa o le valaauina ma le faamanuiaga, aua a e misia, ae le alu e fai, e tofi e le Atua le isi tagata. Malie lava. O le tala sao lava le tala la e fai atu. Ae matematea loa pe te masalosalo i lou valaauina, ia e le, e te le maua foi. Ia, o le mea la lena na oo i ai, ia ma o le ola aoaoina foi. E le tagata uma Toleafoa e faamanuia e oo i luga o le fomai i mea nei o le poto salalau. Malie lava. I le lalolagi atoa, e i ai le fuainumera se tamai pasene lava pe a fua i le 8 piliona lea e i ai. Malie lava. Pe a fua i le 8 piliona. Ia, ai o mea na e manao Laauli ma, ia, so i ai si ou uso o Fepuleai, ia la foi sa i ai le meaalofa a le Atua e fai pisaisa. A o le upu moni ia lena. Aua a tatou vaavaai nei i mo mea nei o tautua, a faapea la o le mea lena e matai mai le tautua, e tautua uma lava, e au uma tatou i ai i mea nei, e eseese la tautua. Ae le au uma tatou i le faamanuiaga lea o le maua o lou faailoga o le poto salalau i le fomai. E le o tatou uma. Ia pei ua ou faaganaina foi ma ou talanoa faapea, ona o le ala foi sa ou i ai ma le faigata, ia ma ua oo i le taimi foi lele ua le mafai ua la togi solo. Ia ae na o le pau lava la le lou toomaga sa i ai, ia o le gata o aiga ma uo ma e masani ma ekalesia, a o le Atua, o le maluapapa. Ma o i ina foi na toe na ou toe na ou toe foi ai i tua i lou faasinomaga, aemaise o au o le atalii o le faifeau. Ia, o ina la na ou toe foi ai i le faamanuiaga na i ai ma o ina e maua ai mea uma lava. Ia, o le mea la lena e le mafai o lau molimau foi lena i lau fanau mea uma. Ia lea la o lou afine laitiiti lea faatoa uma nei lea ua uma mai lana sikolasipi o Shenane mai Peretania. Ia o le vaiaso na tea nei la ua te i mai le matou aiga fai mai te au la ua maua mai results, ia la e la e distinction uma polokalame. Ia la la ua faamanuia foi i galuega a le SPC la ia fatu le ia le isi mea o i ai mea na ae toe mafaufau le itu i le tapenaga aemaise aua ai sa fautua ifo la e le se e sauni le manao la e faaauau lana lona fomai. Ia la ua la la se i mafatu sau malolo laitiiti aua e le faigofie. Ia o mea faapena, ae te lagona ai, o la e i tua le aao, le aao lea o le Atua, e le o iloa. Ma e le faapea e faigofie, e o latou ia, ia ae tatalo tatou ma tapuai. Afai foi la te le galulue ma faamaoni i le meaalofa lea, e le maua foi, e le. A o le nofo la faatusa faapena le tautua lea, ia talofa e, e ui faapena, na tou te iloa lelei lava, e le tutusa le le apu ma le sasalapa. E sau lava le apu e pagugugu ae sau le sasalapa e pala ai maka. E tau feoloolo le sasalapa e le tutusa le apu. I. E Ia mai ka te lo le sa la pa tala tala a ma te. E le ke sa ma le a nofo ngi la fa kus kus fa pe o nofo a. Ina ko le mafaufau foi le e leai se e le mafai ona toe fetuunai le faapena. O le ala mea foi lena na faaaoga ai e Iesu ia le tele o mo mea nei o tala mo mea o faataoto a. E tau faamalamalama ai se feau la e ma se mataupu la e la e finagalo le ia le tatou Faaola e aumai. Ia i le tele o mea nei, ia e manino lava ia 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 le tuueseesega eseeseina o mea nei, ia a o le fai o na faamatalaga, ia na ou te alofa i ai ia ia latou, aua e aoga foi ia te e faafogafoga mai. Ia o lau fautuaga, se se i tulia. Ia na e talanoa i ni mea lelei e maua ai ma ola ai ni agaga o nisi. Ma toe fai nisi pepelo lelei. Ioe. A o le talanoa faapena, ia e le, aua e le faapea oe a, a o nei la aua o le tala sao atu Aionuu, a po o le a foi ni, pe te ua le toe tulai mai ni tagata, ae moni lava o pisinisi. Pau lava lea o le mea na ou, o le, na ou maua mai ae ese mai i le tele o isi mau faamanuiaga o le poto salalau a, i le, i le sueina o lou fomai. E, e, o le a po o le a lava, te vaai ai e, e palagi, aemaise lava le palagi o le au Saina, a, e matuai uma le faailoga lanu i mea nei. Mo'i lelei. Mo'i lava lau molimau lea, a. Malie la. E, e, mea foi lea tatou te vaai ai i taimi a o pulea tatou faakolone palagi a omai. Ia e te vaai seiloga na o i le faaiu a, e ave oe i aoga ia a, le tai pei o Malisi a, i mea nei o faiga faapenei a. Ona aua foi la e malamalama lelei o le taua o le mafaufau. A. Mo'i. O le mea foi la lena e le o mananao ai e solo tatala atu le, le tofa, a, i le poto lea salalau. Aua foi la lau te iloa a oo nei ina, ina maua a, e le tele o atunuu nei, ia e toe faatūtū mai ia latou, pei o mea na. A. Mo'i lelei. E mea la na ia i ua ou iloaina e au ia. A. Ia e le, e le iloa e Laauli ma pule ai nei mea. A. Mo'i lelei. O le a lau tala e fai atu pe a oo nei ina fai fono tetele foi ia pe alu atu e fai sau a. Ia a tilotilo ifo ma silasila ifo ia ia le tele o isi taitai ma isi i latou taualoa ia e e leai se tala aua o la e latou te iloa o aoga sili ma maualuga. Ia ma ua oo lava i le tulaga foi lea a e pepelo e talitonu ai ia te oe. A. Mo'i lelei. I ona o le o le o le matautia o le malosi o le meaalofa lea a le Atua o le poto, o le poto ma le atamai. Ae o le pei o le mea lena, ia, e ou te alofa au ia i ai ia i latou, ae ua iloa ai le vaivai se o nei tama se, Ke silafia oe Polofesa. Se tulou foi e. E manaia ane foi le saunoaga a le a Doctor le fomai, a Doctor Fomai Soifua Maloloina ia po o le Afioga foi i le Polofesa Faaolioli, Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina. Fai mai, ia e le, e le, e le avea ia le apafano ma, ma le solofano e maua, e, e, e talanoa ai i se manuia o Samoa mai isi atunuu. E le apalaia la ia i ina ia le solofafano ma le, ma le apafafano e, e aumai ai ni manuia mo Samoa mai isi atunuu. E faaaoga i ai ia le, ia le, ia, ia, ia le poto ma le atamai. Ae na ou tali foi la i ai leaga ua kiga lou loto, a, ma ou, ma ou fai atu foi lele, o, o lau, o lau Afioga Polofesa, ia o Tuitolavaa ma Savainaea i totonu o Salailua, ia o Savainaea ia o le feagaiga lena a Tuitolavaa. O le mea la lena ou te alofa tele ai ia te oe ma ou te faaaloalo foi. Ia o isi foi taimi ua tau, ua ta tau taaalo paa foi o, o le le mafaufau mai o tagata. Ia, na ou tali la i ai, A na faapea la e, e foi lele e, e fai ni suega e oa i totonu o le Palemene, e mautinoa lava e le, e, e le auala solofago ma le, ma le apafafano lea, aua leaga e manaomia ia faailoga e, ia ae faafetai i tatou ia atunuu, e le, e le, e le tofia faapena ia tatou tagata mo le Palemene, mamalu o le atunuu mo le Palemene. E ui lava foi ina ua eleelea i lenei vaitau ia le, ia le, ia, ia, ia le o i totonu o le Palemene ona o le faatau o le, o le, o le, o le palota, ia, ae faafetai lava i tuaa na mavae atu, ma i latou sa taitaiina le tatou atunuu, Sa a latou aumaia le filemu e ala i lea toeaina matua o lea atunuu ma lea, a lea alalafaga ma lea alalafaga, lea e mafua ai ona o i totonu. Lea la ua sausau ai lava, sausau ai lava, ma taumafai lava le HRPP ina ia taofia le Tulafono lea o le faatosina po o le faatau o le palota. E lelei lava lou malo, malo lelei. Ia peitai ane la le faiga palota lea ua uma atu nei, oka, e sao ai lava ia Ale lea, lea nga foi, lea, lea ua toe alu i ai. This is the most corruption government. A lea ua ua toe alu ai i ai the most. Ia, o lau tali la na ou tali i ai. A na faapea la e fai ni suega, mautinoa lava e toatele e le auai. Nei, o le, o le, a, manaia le saunoaga e Nu'u. Se afai lava e tio le, a, afai lava e tio le, le auala na e sau ai, ia e tio foi le auala e, a. Ioe. Ma e, e, e le mafai na, na sese lena faamatalaga. E talatalanoa ita ia ona o lea lava e faaaoga e le Atua lou, lou ola faatauvaa. A, aua po o le ala moni lava ou te le o fai ae sili, o le tele ia o lau galuega lea e fai i le aoaoina o alo ma fanau a le Atua. Ioe. E ala la i so o se faailoga, e oo lava la i faailoga maualuluga lava, a, e oo ia i latou la e foi e taitai Matagaluega. Ia, e te lagona lava le faamaualaloina, a, lou faamaualaloina, ona o le meaalofa a le Atua. Ia, ae afai la ae uma nei la, ia, ua le toe tulai mai nai uso ia, ia, o lona uiga, ou te le iloa po o le a le mea o le a o nei toe fai. Oh. Na, na, na iloa e ale i ina, ia, ae o tatou ia, se fau i lalo malo, a ua avatu le avanoa, ia na fai faalelei laia. Ah. Aua e, o le, o le, ia le muagana foi faa-Peretania that, faapea, e, on your way up, you must be good to your people, you know, the people on your way up, because when you are out on your way down, you're going to meet them. Ah. Mo, mo. E se mo i na faamatalaga foi le muagana faa-Peretania. Ia e agalelei i tagata uma lava, aemaise foi po o le tau aufaigaluega ma uma i le a o la e agai atu i luga ma ma faamanuia le Atua ia te oe, aua a oo i le taimi e sui ai ma vavae foi ia te te foi ua tuli ai oe. Ia e toe toe ia tagata uma nei te toe lili mai kou toe feiloai. Ia i mea na faapena. Ia se ua E, ma, ma le isi mea Tolefo mai anu, o nei mea ua tulai mai, ia o lea la ua matuai atagia i le tofa. Ioe. Le tofa, aua e ou te ofo foi au ia le fau o nei faufauga faapenei. Sao lelei. Aua le upu moni lava, so se tagata aoaoina lava, e le mafai na, na oo i ai sona mafaufau i nei mea. Nei mea pepelo. Ioe, aua foi la e, la e fau ma tapena lelei, o la e tu i luga o le papa a, ia le tapenaga lea a, i le potalaula ma isi, a o toi, ua, ua ou mafaufau foi lele i ituaiga sikaili lea, a, se i vae ane lava le faafofoga. Pei se ua o sikaili faa-Al Capone, a. E le, e le gata i lena, Professor, a, le, le te saunoa le mataupu lea. O le alii faasalalau lea e faia le polokalame lea e faatatalanoa ai le Susuga ia Laauli. Pei o ia lena o lea na ia aumaia Sam i luga o le polokalame lea ua vevesi ai le atunuu. A o ia foi lena, o lea ua toe aumaia mea ia lea ua tatou talanoa ai nei, o ia toatasi. Ua le gata la i le tulaga pei o ia lea e, e le gata i luga o lona alaleo, lea e tatau ona aumai i mea e maua ai le filemu o le, o le atunuu. O, o, le, o, le, o, le, o le faiga la a le aikia a le, a le laitiiti lea, i lau vaavaai atu i lau Afioga i le Professor, o ia lena lea na te faaoso, faaosoosoina ia Laauli e saunoa i mea nei. Tasi lava le matou faalogo. A. O lea la ou te le iloa foi na lea, o lea la na tali Laauli, o la e tali lava Laauli ia i, i, i lona talitonuga i lau lava matau atu. A, ae talu ai ona o le, o le faiga e le alii lea o le tau, o le taufaamamaina o, o, o lau Afioga, e ala mai e faaauala mai la le mea lea na e faiaina ai ia Fina le ia faiaina ai i le, i le Faamasinoga i le, i le alii lea o Fina lea o Fepuleai. O le mea la lea ou te matauina i le mea lenei, lea la ua alu le alii lea lafi, a lea ua toe talanoaina le mataupu lea. Le ala foi lena ou te le tuumamaina ai, leaga o, le, o ia lea toatasi ua vevesi ai le atunuu i le molimau a Sam. Lea la lea ua toe talanoa nei i, o lea ua tau sue se mea e alo, e alo i ai aua le atunuu. Lea la ua te ia ua toe oso mai le mataupu i lau Afioga le Professor. Lea la na tau mai nei, pei e ua talie ma ua le alii e faifai ma aka, a. Ia malamalama pea le atunuu i le mea lea ou te taumafai e faamatala i le sui faasalalau lea, o le matua leaga o le laitiiti lea. O lea la na ia faia ana fesili i le susuga ia Laauli, e lea ua tatou talanoa ia Laauli, a la ua te iloa o ia lea, a, o ia lea ua aumaia Laauli i luga o lana polokalame faatatalanoa i le mea lea lea. Lea la sa tatou talanoa muamua ai, lea foi la ua toe saunoa mai Laauli, lea foi la ua tatou tali e Laauli. A o le mea lea e fai ai le faamatalaga, o ana fesili lea na fai, lea e faatusatusa ai le pusa aisa ma, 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 ma Finali. Lea la sau loa Laauli ma fai mai, ia, o si ana ia nga qualification. A o le qualification Laauli lea matou iloa, o le lalamo, o le lauasa le mafaufau. Ioe, o lea matou te iloa, ua uma foi ona matou faasalalaua, o lana mea lea e fai, o le lauasa le mafaufau. E talanoa i Finali i mo mea e le oo i ai le latou level i tulaga e pei ona e saunoa lau Afioga i le Professor. Talu mai ona o le sui faasalalau lea, o la e saili, ia o le a la le tali? E le i maia i le vaiaso lea, a o lea ua tuli le latou tama fepuleai. A, o le a la le latou tali e fai? Pei e foliga mai lea la against i o le Tamaitai Palemia, pei o le lave lena o le mataupu lea, o tagata faasalalau lau Afioga i le Professor. O tagata nei o lea e kosina ia le faafitauli tele lenei ma faafeainai le atunuu. O le aualii ia, aemaise lava le laitiiti lea, faamolemole Afualo, mafai ona e saunoa i le tulaga lea Professor? A o le i saunoa mai lava ia Afualo, ia Afioga i le Polofesa, afai e moi tala ia na aumai i inei i le tatou polokalame sa sa nonofo ia le faasalalau lea ma le faafafine palagi ma fai ai ona pepa nofomau, Ia o le a la le mea o le a, o le a fua mai ai sona, sona faatoafilemuina o le mamalu o le atunuu? Ia ua amio faafafine. Ia saunoa ia lau Afioga i le Ou te Polofesa. le oo i le tulaga lena Inu, a, ou te le oo i le tulaga lena. A pau lava mea lea e avatu sao ia malamalama le atunuu i le mea lea e taumafai e faamatala ona o le tulaga lea ma le faaaloalo lava. E, o le, o le mataupu lava ia, se sao lelei lava Toleafoa, e moni o le tau faaosooso, a, I. i le, i le laulaufaiva. O le laulaufaiva, o se vaega sili lea, o le isi lea itutino laitiiti lava, a o le, a o le itutino foi lea e sili ona malosi ma malolosi le tele o, a, o mea e tulai mai ai ona o faaosoosoga nei. Lea la ua ala mai la i lea foi uso manaia, ae le, e le, e le, e le umi, a, e le umi, lau tala sao lava lea e fai atu. A. O lau vaai i ai i mea nei ma uiga nei e tulai mai, le gata la o i latou foi lea e, ona o lea ua faatusatusa ia matou aoga, a, ia ma isi vaega uma. Ia lea la ua vaai nei la i le tofa lea, lea la e manao e aumai totonu o le, o le Palemene. A, i mea nei ua e le, e le fetuunai i luma matua a, ma saili i le amiotonu, ma saili i le Atua, a ua fau lava, a, faapea uma lava ia, ia le talaaga, masalo foi na te lua silafia le, le tamaloa tautaua foi lea, a, le, ia, o Al Capone, a, e ese le tautaua. A tou faitau ai foi la lea na iu na, na lea foi na ave tuu loka faapitoa i o i Alcatraz, a, i le i o San Francisco, a. A o faapea uma le ituaiga case, a. Tagata i lelei ni aoga, a o le malosiaga la ua latou maua, a. Ia matua, ia na, ana le tuutuuai ai le FBI, a. Ina toe matuai tapena uma ma aveese, a. Ia, o le mea faapena, e o le mea foi la lena e tulai mai mea nei pe a le mataala foi ia, ia, ia Matagaluega a Leoleo ma, e le faapea o le a taofia le avanoa mo i latou o la e i ai le meaalofa a le Atua ae le faatusatusagia ia matou mo mea nei o qualification. O tai lava ia i le fono, a. Aua o lea ou te malamalama lelei lava i le faatinoina, aemaise la Komiti ma mea uma. A faapea o la ua tofia oe aua e feoloolo lava ia, ia, ia Komiti lea foi sa Taitaifono lea e Taitaifono ai foi ia le uso e pule ai mea. Ia, ta te maua lava faamatalaga foi ia, a. Ia, e, o i la, e iloa ai la le, e, e, a, lou, a, e foi mai loa la, e faaaoga loa la le, le, le meaalofa lea a le Atua. I, i. Oe la i le faaoloaga lea o oe i le poto salalau ma isi mea, ia, ae ou te faalogo, ia, e ese lava o faapea, ia, ko ngā mea la nei, a. E, e le, ae faaeteete foi ua, o ai e alu i tai o, a, se i tulou Samoa. O le, o le tele o atunuu, a, ua o lea e agai lava i luma le, le aoaoina. Ua i ai lava ia le alafua e, e faataoto mo i latou e tauva la i, i, i tofiga faapenei, aua o tofiga faapenei, o tofiga taualoa mo le manuia o le atunuu. Mo le manuia. Afai la e te oo atu e le i lelei le tapenaga o oe i mea nei, ia na o ituaiga mea faalelelei foi lava la, ia o ala e le finauina o Tulafono ma le mea avatu ai, e le lelei foi. Ia a lea la ua matuai sola le amioleaga ia lafi, sola Satani lafi. Ia lea la ua tatou avatu lea ua tu mai na le atini, ia o talofa ai. Mo i lelei. I le mea la na i ai ia e tatou tatalo mo le agaga o Fepuleai. Ia ae le gata foi lea o Laauli o a ni, e le manumalo e malo le amiotonu a le Atua. Ia aua mautinoa Pei, pei o lea ua oo lou saunoaga i le isi mea lea na ou fia fesili ai, ou te iloa lava, ou te iloa foi lau Afioga Professor e o oe o le faiaoga, ma o oe foi e faamalamalama pea le atunuu. O le isi mea na afaina ai tele le finagalo o le atunuu, ona o tala ia saunoa ai Laauli faapea na tau tuufaatasi loa le latou Vaega Faaupufai ma o atu uma i totonu, ia ona faapea loa la ia lea i totonu foi nale le e o atu loa lea o le tautua po o lau Afioga foi ma le tautua, na o atu loa la ia lea outou o atu i totonu. Ia ou te le iloa pe na valaau atu ia te outou po o le a le tulaga ia, o atu i totonu ona faapea lea na manao le tautua e taitai latou. Ia, lona uiga o lau Afioga o le Professor i le tulaga lea pe a faapea o le a outou auai. Ia, ae matou te iloa lelei o tagata faitofa ma tagata e sailiili i mea nei o taitai o mea nei, e tele o atunuu uma o le lalolagi, e leai lava ma se Palemia e le i ai sana, e i ai uma lava latou faailoga maualuluga. A, na o le tatou Malo lava o Samoa i le taimi nei, taatia ia aso la o taimi nei, ua tulai mai se Palemia e leai se, e leai se tulaga faapena. Le uiga la, lea la ua tatou vaavaai i le tele o le tofa lea e tausi ai totonu o le tatou atunuu i le va i fafo, matua le fetaui ma le mea sa i ai le Afioga i le Taitai Sili po o Doctor Tuilaepa. Le ala foi lena e lea e i ai le tulaga i lau Afioga i le Professor, e le gata o oe o le fomai, a o oe foi o le tofa manino, o le professor o le tofa manino. Lea la e sapi mai atunuu i fomai ma tagata atamamai aoaoina e finale aua le taitaiga o latou atunuu, ae oo mai i le tatou atunuu, lea la ua tatou vaavaai ai nei i le mea lea e saunoa ai le susuga ia Laauli. Lea la tatou vaavaai i le mafuaaga na mafua ai ona latou le filifilia se tagata pei o lau Afioga, ae faamoemoe i auala faaalatua lea e faapau ai oe ma aveese oe ma totonu o le totonu o le mea lea. Aua o le mea mautinoa lava, e le mafai e se tagata ona sau taitai lau Afioga o le Professor, o le vale le tagata i sana mafaufauga faapena. Lea la ua tatou vaavaai, ae pei ua avea lau faiaiga i auala faaalatua ma auala piopio lea e mafua ai ona matou faagaulemalie ma auala ma mea ua pei ua taumamaina ai ia lau Afioga, ae le o le agaga lena. Ia, ou te manao e kilia le ea i le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu, leaga o lea la pei o le a discredit uma e le vaega lea ia tulaga uma tau aoaoga o tagata. Ae vifo le latou leai o ni latou qualification ma mea la latou foi e fai ni mafaufauga faapena, aemaise le alii faasalalau lea lau Afioga Professor, aua o ia lea ou te talitonu e loka pe a taunuu i Samoa, leaga o ia na na o le vevesi ai ma tuaia leoleo. O lana amio lea o lea e fai. Ioe. Ia, te iloa masalo pe, pe, pe a o le a le finagalo o le Tamaitai Palemia ae te ua oo sana fuafuaga ia Laauli, o ai la le a alu le alii lea e faaleaga? Aua o lea ua uma uma ona ave tagata. Ia lona uiga toe o lava latou ma nonofo ai i fafo, pei o le tulaga lena e i ai Professor. Ia, e lelei lava le clear i se mea o faanoanoa ai foi au ia. O le, o le upu moni lava i le, i le mea lea, a faapena na saunoa faapena Laauli i se matou feiloaiga, e leai lava se matou feiloaiga na, na fai, a, mulimuli lava matou o ma toeaiina, ae le i faapea na matou o atu faapea o, ma, e, o matou taitai po o au, a, aua matou te o atu lava, o au la e taitai. A. I. E leai, ae leai ni la faamatalaga faapena e talitonu e le moni. A, ia lua, ia, ina ua uma la ia matou o matou ia fai le tala ma toeaiina. A, ia, aua o au ia fai mea faalogo lava, ia o le fautuaga ia toeaiina, e le, aua le tuufaatasia, ae tatou o pea faapea. A, o le a le tulaga e oo ai le palota, ia na faatoa toe soalaupule mulimuli. Ia o le mea la lena lea sa i ai, ae le moni ia tuuaiga faapena. Ia, mea tonu lava lena. O le isi vaega e tatau ona malamalama, o au la sa taitai o le tautua. A, e po o a la ni, ni fai mai ou te fitaitai ma le a, se e iloa lava a le tamalii i ana faatamalii. Ia, ae na la ua, ua i ai nisi mafaufauga aua polokiki faapena na ou lagona o le mea lena la tupu. Ia, lea la ua tali nei la le Atua i ai, o le a la se latou, a, o le a la se isi latou pele o le a fai? Moi lelei. Ii. Le faiga lena lea ua mama tatou, ua pei lava ona fai atu, ua mama le maota o viiga ia o le Atua. Ae o le Atua e malana amiotonu. Ia lona uiga e foliga mai e ogaoga le faufauga ma mea uma nei fua i le vave aliali i luga. Moi lelei. Le vave aliali i luga o le amiotonu, aua o le tele lava e tele lava ina tosotosoa. Ia, a o mea la na i ai, ia ta te alofa i ai, aua e oo foi la i le faasalalau lena, ia, ina e o aua o asiata, ia, e le umi foi, I. Le umi foi manaia, ia, o la e foi, atonu foi aoga, o la e foi sue ni ana ia tupe. Maua foi ni ana sponsors ia ia i mea faapena. Ia, a o le fautuaga lava ia, faaaoga tatau le malosiaga o le media. Malie lava. Faaaoga tatau le meaalofa na ua uma ona avatu. Aua ne i i ai ni masalosaloga foi lea, aua e le, e matuai tele lava le malosiaga o le o le o le media. I. E tele lava le malosiaga o le media, ae a e faaaoga sese loa, e toe u atu iā oe. Malie lava. E toe u atu iā oe, ia ona ona talofa lea i ai. Ae ua maua loa se avanoa e fai, ia faaaoga oe ma meaalofa ma ma ave feau o le Atua e te, e te faatupu ai le filemu, ia ma saili le amiotonu e taulogologo, ae le o lou taumafai e fai oe ma feau a Satani. A tiapolo tagai le mea lea e tulai mai. Ia lea la ua vesivesi nei ia Sam, o la la ua ua le o toe talanoa mai ia Sam. I. Ia lea la ua maua atu ai ma Pulea'i ia. I. Nei mea. Ia ana uma, ana uma lava ma taatia i loa, aua le toe lotea aua e pei lava ua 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 nimo atu lava ma uma atu, ia ae le mafai lava. Moi lelei. Ia le mafai foi ona, ma e le mafai foi ona uma ona o la e lava e punapuna lava le le toto o le alo, si alo o le atunuu e fia maua le amiotonu. Malie lava. Ia lea la ua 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 amata ana malamalama mai. Ia ta te alofa la i nei mea faapenei po o le Atua ia. Malie lava. Pei o le taua lena o te faafetaia foi oulua aemaise o le tatou polokalame ma tatou le au lagolago a tatou paa. Ia ona o le tutumau. Ma e o au ia e te manatua ai ou talitonu ma lou loto atoa. O a foi ni mau tala ua ta faalogo ma ta vaai atu i ai i le e tavali solo mai ma fai solo faamatalaga iā oulua, e aafia ma au ma isi foi, ae oo foi i le Taitai ma ia ae aua tatou te popole foi se o le pola e motu i tua. Ioe, na le poa i ai o le vae. E tatou te tatou te taea loa le a ia ona oo loa se isi tulaga ia aua e e pei o le mea na i aua o au ia e pei lava ona ou fai atu ona ou te lagona aua o lea ua faatoa uma suega ma mea uma lava a le fanau ananafi a lea ua Ia pei ua oo mai le filemu foi lea la ua. Ia o le tele lava la o i latou e le i maua mai maka ia e tuu i veli mai ma veli mai ia o tatau toe aumai uma mea sau tau tilotilo a. Ina ia tilotilo lelei. Ia o mea faapena, ia e alu ai lou mafaufau ma ina ia aua o le lumanai lea o Samoa. Malie lava. Moi lelei. O faamatalaga na i ai fautua uma i ai ia i latou o outou nei, o le lumanai, o matou nei, ia na o sina taimi o lea e tuu mai e le Atua e faaaoga ai la e tapenapena ai outou. Ae a oo lava i le taimi ia e oo mai ai matou te o matou, e matou te o lava. A ia matou o ese atu, ua uma ona fau le, ia le, le, le sa lea o le atunuu e ala la ia matou, ia ma faaauau. Ia, a o le mea lea e vevesi nei le aumai faufauga faapea ia mo Leala ma Sam ma i latou, ia e le maua ai se manuia o Samoa na o le feitaga'i. Ioe. I nei mea aua e faamaumau uma nei mea ta faasolopito, ne i te i au faapea le aualii ma ae e maumau uma nei mea aua o mea nei suesue ai alo ma fanau o le atunuu i le lumanai. Mo i lelei. Ia, e manaia la le mea lea o le omai o fanau o lau fanau o ua lua tolu ni tupulaga foi lea mulimuli mai ae faitau atu uma i suafa. Faapea lava alii e le o toeaina alii a. Faapea e faapea e le lokaga le toeaina i se mea faapea. Ia aua o mea la nei, tau mafaufau lea i ai, aua e fai iu o mea nei. A. Mo i lelei. Teina ma lei lea ua avea ma faaalaamai tumau lea mo fanau la e mulimuli mai la e le i oo mai. Talu ai la i le le mautonu lelei ma le leai la o le tofa lea. A. I. Le tofa lea lea e tatou te talanoa i ai a faapea o lea e mitai mai o le tofa e maua le fano ma le a ma le ma le Aua foi e mafua ona Mafua ona aumai fafo le tofa a le Susuga ia Laauli o le fesili a le alii lea lei. Ia e te manatua foi, e te manatua foi ia, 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 i Satani, a, ina ua faasoso Iesu, ola, a, o le matuai mamafa lava o, o le, o le, o le mea na oo i ai le faasosoga o Iesu i luga o le mauga, a. Ia, ua, ua oo i le tulaga foi lea ua, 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 ua fai atu i ai Iesu e, e oso i lalo, a. E leai se mea o le, la i ai ia, la i ai agelu o le Atua e, e saposapoa mea faapena. Ia, e, e matautia lava, a. Lona uiga, a tatou vaai faalemafaufau i ai uiga o le tama lena, o le matuai Satani lava, a. Mo i lelei. O le matuai, e le o i ai ni mafaufauga lelei na o lau matuai ata e e tiapo. Faapea ia ua maua lau, maua lau, maua le isi au tama. A. Ioe. Ia aua foi o ia na saunoa fai mai o ia na tofi mai i luga lona, lona faasalalau. A, ia ua fiu e sue le Tusi Paia po o fea luga. A o lea foi sau le Laauli fai mai o ia na tofi, o ia ia na fai pisinisi mai totonu o le manava o lona tina. Ke ofo ma le mafai ona tautala faapea i luma o le atunuu. O le tagata i nā faamaualuga alii. Lona uiga lena e leai se isi o tatou na tofia, a la ea le mea na ala ona tatou polofesa ma galulue faapea. O tofia ea ai le le. Ia te au a ia, e le se faamaualuga a le valea, a le faavalevalea. I. Le e te iloa ai i ina, mo foi e, a e fai se faamatalaga pe sausaunoa foi pe o ai a e fetalai, e tatau lava ona muamua ona ou mafaufau foi le, po o se talafeagai, pe le ono aafia ai nisi, a mea uma faapena. A o le mea lea o le soo le, soo le lafo lava le mafaufau ona toe mulimuli lea, ia ua leai se aoga ua, ua, ua masua le ituvai. O mea la faapena, a, ia ina ia mautinoa lelei, ia ae e tele le aoga mo tatou. A, tele le aoga, ia aua i le vaavaai ai e i ai talosia ia faaauau ai pea ia ia le i le paeaiga po o ai ma nisi aua ua uma. O lea la i Iuni le la oo mai toe 2 tausaga ua uma. I. Ua uma le le palota. Ia, le faasolosolo atu pea nai mea ia, manua lava ta te i luga i le mea lea faamolemole lava Professor. Ua le gata la i le tulaga lena, lea lea ou te matau atu ai, lea ou te manao fina ta te talatalanoa i le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu, i le laitiiti lea i le sui faasalalau lea lea na te faia le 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 tulaga lea. Ia, lea la ua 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 fina le faamalolo Fepuleai, a lea sa ina viviia ia Fepuleai, ia ma tulaga ua toe sau fai pusa aisa. Lona uiga la, lea ua fai a Fepuleai, toe foi lea e fai o pusa aisa. Ma faatalitali lou faamasinoga. A. Ioe. Tusa la ua nofo ai ia, aua a na le, a na le fai latou tala ia Fepuleai, ailoga e oo le mafaufau o le tamaitai Palemia i le tulaga lena. Na ua avea la le latou tautatala ma faamaualuluga ua fina le o le fai pusa aisa na tauva ma lau afioga. Ia o le a la le mea la ua tuu mai i le tamaitai Palemia? Ave sao lava e toe fai ana pusa aisa. Ioe. Ia o la lava e foi lava lau afioga i luga o tofiga, le tofiga ma faamanuiaga e pei ona e saunoa. La e toe foi lava aoao Ae a le isi alii, faatali se i alu atu i Samoa fai ana apa fafagu. O le isi la alii, o le, o le lauasa le mafaufau, a, ia, o le lauasa le mafaufau, ou te iloa la e faatali mai taugamalala i le sui lena. Na o le 10 lava tausaga la e faatali mai taugamalala. O le mea lea e fai ai le faamatalaga a lau Afioga Professor, ua tatou talatalanoa i le vaega lea. O lea na foi na le na, na le na saunoa Laauli, ma faapea mai lava tala a Laauli foi na le i luga o le ea, a, o le mataupu lea ua i lima o le, a. A o le mea lea na tatou talanoa lau Afioga Professor ke manao le faamalamalama mai o le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. O le, o le mataupu e oo loa i le faamasinoga e le mafai ona toe talatala ai se isi ma toe fai ai ni mafaufauga a se isi, la ua i luga o le faamasinoga. A o le taimi nei, e le o iloa e le atunuu po o i luga o le faamasinoga pe leai. Aisea? E ese le fai mai o Laoli, la e le i tali mai le foi lea le Loia Sili. E le i tali mai le Loia Sili. Lona uiga, e le o oo le, le mataupu i le faamasinoga, o la lava e taatia lava i suesuega a leoleo. O le mea la lea lea ua faamatala e Fina le, e le susuga ia Laauli i luga o isi polokalame, ma na tuuaia ai loa faapea, a, e faafefea ona iloa e le, pei e faafefea ona iloa e le, le fetalaiga ia Molioo. Ae galo ia Laauli, na matou faalogologo uma lea i video, o lona fofoga lava na saunoa i upu nei, ua uma ona ou faailoa i le Tamaitai Palemia, ua uma ona ou faailoa i, ua uma ona, ua ou tei i le tutu mai o Sam ma Fina le ma Fepuleai. A, na ou vili i ou leoleo ia mai e, mai e fai le faatatonaaga lea. A lea ua ou toe sau nei toe fai mai, faafefea ona tou iloa na mea? Oi, a le iloa o oe na e faamatala i luga o le ea. A, ia, pei o le tulaga na, Professor, pei lava o oe e oo i lou malamalama i le faamatalaga. O lona uiga o le faailoga lena o le matua valea o lea tagata. Ia, e lelei lava le, e sao o le upu foi lele, e lelei lava le poto ae leaga le faafiapoto. Malie lava. I mea faapenei, e pei lava la o le o nai fofoga faapenei. E ese faigata, o le upu faa-Peretania, small knowledge is very dangerous. I. Ese le sao o lena upu, o se tamai malamalama lava o ia te oe, e ese le tele o le matautia o le aafiaga la i ai pe afai e te faaaoga i se tulaga sese. I. Lea la ua tatou vaai nei i ai i le mea lea e tulai mai. I. I le faapea a mea ua ou fai atu, a mea o ai ua poto, o ai ua le poto. A o le mea la lea e tupu mai, e faaeteete foi la i ai, o le tofa foi i te Palemene, e te le alu atu ma ni, ma ni ou manatu faapenei, aua tatou te malamalama i le tele o fono e fai, ia, o, tokai ni lafoga. I. Fai solo i totonu. Ia ma o ina foi e te iloa ai, e lua la mea la e te mafoe, o lou fia iloa, a o la e taumafai e sue sou lanu. Ia ma o la ua e fofola atu lava e oe ia, ia le tusia o lou vaavaa ma lou tagata. Moi. Ia a faapea la lea la ua toe foi mai o la ua faaosooso mai Sam, e o lona nofoaga o le alu toe alu e fai ana kusaisi, a e le o le Palemene lona nofoaga. Moi. Ia tu a. Moi. A o le amiotonu o le Atua Toleafoa ua te toe foi lava ia. Ia o o leva lava na uma ia tatou lena mea. Moi lelei. O lena ua tatou talitonu lava i le faamaoni. Ia ae i ai le taimi o le Atua, ia lea la ua aumai nei. Oka oka e. I. I le tatou misi alofa foi ia ae e le o se mea lelei, aemaise foi la le matou itumalo. Aemaise o latou la sa lagolagoina ia ia nai sui tauva ia, ia ae talosia ia mo le agai i luma. I nei mea faapenei ma ia e aoga foi le faafogafoga mai a itumalo i filifiliga o latou sui tauva. Moi lelei. Ia manino lelei aua le tele lava o mea nei e aliali mai lava, ia o i latou lava e le i lelei le tapenaga i le lotoifale la lea, aemaise lava la le konesalalau mea, aua o mataupu la e tagofia i tai telefoma e nuu, o mataupu e manaomia ai lou malamalama i le konesalalau. Malie lava. I so o se vaega o le totino o le tamaoaiga. Ia afai la e le te le i malamalama na o le tautua lava o mea la e fai a ua maua nei faamanuiaga lea ua e sau i totonu a. Ia avatu loa ni mea, ia o lona uiga e na o le ioe lava ma le leai a faaali foi sou manatu. Ia o manatu e taumulimuli solo i manatu o isi. Moi lelei. Ae e le o i ai le tofa lena ina ia malamalama lelei ma le mafuaaga e ala ai ona tapena lea Tulafono ma lea Tulafono. Malo lava. Ta see atu la, lea la ua malamalama le tulaga lea, la ua le oo foi la i ai lau Afioga i le Professor, ae tatou tulituli fina le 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 ufi o le tamaitai. O le uiga o lau faamatalaga, o lea ua ua lea ua tali le le fesili lea na naunau ai faamatala ona o le sui lea faasalalau lea, ia e le i e le i leva lava lea na fai mai lana faasalalauga ma sii i luga le faipusa aisa. Ia ae faatea mai loa e Fiame le faipusa aisa. Ia ua uma ai foi na mau fesili i le tulaga lena. Ia o le isi itu o le a tuu atu i luma o le Faamasinoga. A o le tulaga lea e finale i le tulaga lea e saunoa ai le susuga ia Laauli i le finale e talanoa mai finale i o i Niu Sila i mea la ia o faapea o mo maketi e avatu ai tatou oloa i finale i o i Niu Sila ma a a lea e sau ai finale a lea matou te iloa ua uma ona faamalolo e Fiame ia Laauli mai le tulaga o le Esetete Tausi a o pau lava ia na o le faatoaga ma le ma le faigafaiva. A lea pei ua manatu foi ia toe fai le galuega lea ua aveese mai ia. O le a lou vaai i lena tulaga po o le mea ia e i ai lava lana power e alu ai e. Ou te le o malamalama tele la i ai, aua e sao lelei lava o le, ua manatua o le faatali le, ia le, le tapenaga o le totino fou na e i lalo o le Esetete Tausi. E, na e ta'u o le, o le marketing, o le export, le export authority. Ia po o le vaega lea e, o latou e, e sailiina ia mo mea nei o atunuu po o maketi foi e ave i ai ia oloa. La la e le i mautu lelei, a la ua tapena. Ia manatua foi Tolafono mea uma nei o le lava tautua. Mo'i lelei. Atonu o se mea faapena, o la e pei o la e mulimulitai ai ia, a o le a o le puleaina lava ia o fanua nei, o la ua ese i sa la ua i ai. Ia, la ua i lalo o tausisusulu uma mea nei. Ae ona o le o le se tausi lava ia, ia pei e faapito lava ia ana atinae i faatoaga, o niu, ia e aafia uma ai ma lafumanu, mea uma na, pei la o le mafuaaga lena. A o le o le sailiina foi o maketi Toleafoa, e le faigofie. Manatua foi sa i ai le marketing board na i ai i le taimi foi o le HRPP lea na ta lea na taofi ai loa. Sa i lalo o le sa i lalo o le corporate board na e tau ia na taofi ai le Tuilaepa ma latou ona o le tele o faafitauli e tulai mai ai ma le koko. Ia ae tatala loa le avanoa mo le aufapisinisi ia o ai lava e manao e alu e ave lana lana oloa, ia o la e tatala le avanoa. Pei lava o le mea lena lea e tupu nei i le tele o atunuu. A o lea la ua toe agai nei e toe tapena le mea nei, e le afaina la aua o se o se laasaga lelei fesoasoani, a ia aua ne i ne i tagofia e le Malo pei o le Malo lea na a pulepule tu i le sailiga maketi ma pule latou i tau o oloa ma mea na. E le e le manuia, ma ou te talitonu lava e le umi foi lava ae gau. Ina ia mautinoa lelei, ae a faapea e fesoasoani malosi le Malo e o sue maketi a aumai loa, ia na tuu loa lea i faamatulatua i le aufaipisinisi ma ia fesoasoani la, e i ai le mea e tau o tatau ona i ai se fesoasoani foi se tupe e tuuese la e fesoasoani la mo tau o oloa nei pe afai ae te i ua fesiitai e fua agai i tau o oloa i le lalolagi, pe o le koko, o le popo, o le ava, o a uma isi, o le nonu, ma isi oloa uma lea e fai e tatou. Ae i ai isi tupe foi lea e fesoasoani ai le Malo e tau o se stabilization price. O le tupe la lena e fesoasoani mo le aufaifaatoaga ina ia aua ne i aafia ia i latou i le tau. A o la e lava e maua sa latou tupe faasili. A o lea la ua fesoasoani le Malo ina ia toe uunai i luga. Ou te le o iloa la po o fai le mea lena pe leai, a o lea e le i tulai mai le ia le le faatuina la o le marketing export marketing authority lea. Ia, a o le fesili lava ia, ia, e matua na ua aveese ma ma Laauli ia ia le FET. A e masalo na o le pau le vaega na e mafai i lalo o lana tofiga Minisita, ia ona o le taumafai lea e avatu ia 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 faatoaga nei, a o fua faatoaga nei nei i lalo o le tausi i lalo o lana Matagaluega na e faatau mea nei ma o sue maketi po o fea le ui. A o se isi tulaga ia i le faaaogaina o tele o fanua nei, ia o la e i ai le Minisita ma Kapeneta e toe silasila i ai. I pei o le agaga o le fesili, Professor, o le agaga o le fesili finale, ona o lea ou te faalogo o la e stuck i Niu Sila ia, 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 ia Laauli. A, ae pei foliga mai la ua fai sina, ua fai sina umi na i Niu Sila. Ia, ae, ae lea e tatou te iloa lelei ia la e oge Samoa i, i le itu tau faatoaga aemaise lava le talo ma tulaga faapena. Ia, a o lea e pei foliga mai ou te le iloa po o sana excuse lea e pei o la e nofonofo i o. Ia, ae o la e, la e tatou te iloa lelei lava o la e ua uma ona faatino, o la e i ai le fale foi lea e avatu ai tatou, tatou faaeleeleaga pe avatu. Ia, o la e tutu le fale ua ou faalogo vaoa, a. Ae ou te le iloa la po o le, po o se mea e tatau ona sisio ai lona nofo i Niu Sila, aua o la ou te faalogo atu ua fai sina umi na i Niu Sila lau Afioga i le Professor. Ia pei o se tulaga faapena na ou fesiligia ai po o a la tulaga e aafia ai lana Matagaluega. See atu le matou fesili lau Afioga i le Professor. O le fesili la lea, e leaga i le mea lea, o le a ou le taua le tulaga lea e masalomia, ae avatu pea le fesili faalauaitele. Afai lau Afioga i le Professor e alu atu se tagata i Samoa i Niu Sila ae avatu se tupe e finale ova atu i luga lona, lona, fai se tala faataitai, pe $20,000. Ia, a o le, a o le limit i totonu o Niu Sila pe na o le $10,000. Ae le alu atu le isi tagata i totonu, ia, faapea sana faamatalaga, ia, o tupe nei sa lafo atu i fafo, ia, ae lea ua toe sau ma au, a, ia, a po o le a lava se faamatalaga, a o lea ua ova atu ma le, ma le limit lea e tatau ona i ai ia tupe faatulagaina pe a faatumu le form foi lea e declare ai ia, ia mea faapena. A, alu atu la se tagata ae alu atu, for example, ua na le declare ina, Ia tupe ia e alu atu, ia pe ua alu atu foi a ua uma ona faailoa ai tupe ia lea e alu atu ma ia, ae pe ua avea ma mea ua le tasi, ua le lua, ua le tolu, ua le fa, ae ua lima loa faatoa fesiligia loa, a, pe ua faifaipea. O le a se vaai e lau Afioga aua sa i ai foi i le tulaga lea a o e faigaluega a le Malo lau Afioga i le Professor? Lelei, o le, e manino lava Tulafono faava-o-Malo i mea nei, e i ai le form lea e tau o le arrival style, ia po le, mo i latou ia e taunuu atu. E i ai la le vaega lena e faailoa ai le, o la e i ai le aofaiga o tupe. E uma, ou te manatua pe uma 10,000. Uma o Niu Sila na, ia aua o tatou foi faapena e i ai le tapulaa. A faapea la o le tinoitupe lea e sili atu ma le 10,000 mo se faataitaiga, ia ona e tago loa lea i le tusi i lalo, e faailoa e declare, a. E faailoa o lea e i ai le isi vaegatupe lea, a, lea e ia te oe, a. O le mea la lena, na avatu loa lea i ia i latou lea i le ofisa o le, e le o le immigration la, a o le vaega quarantine, a. Latou lea lea e vaaia ia mo mea nei o o le saogalemu la o oloa felauai ma tagata foi lea i le tuaoi. Ia, ia ona e avatu lea lua e tatau ona fesiligia, a, po o le mafuaaga lea e fai suesuega pe o le a le mea ua ala ai na tele lenei tupe. Ia, o ala ia o mea, ia, a faapea e faamalieina latou, ia ona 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 toe faatumu lea. Ae manatua foi o la ua aumai le tapulaa, e confiscate ia so o se tupe lava e sili atu. E pei a oloa foi ia lea e aumai oloa faasaina lea mo mea tau o contraband, e faasa foi. Ae afai la e sole avatu faapena, ia e masalomia po o ni tupe o la e avatu mo mea ia o tupe palapala a i lalo o mea ia mea e taua nei tatou o le money laundering a. Ua oso se malosi. Ae afai la o lea e te alu atu o oe o se sui foi lea aloaia Meleka o le diplomat a. E i ai la ia e i ai vaega e mafai ona ona saoloto mai ai oe a mea tau o le immunity a i mea faapenei. Ae manatua lelei Toleafoa ma Enu, a faapea o lea ua fai a le fai tasi ae fai lua fai tolu fai tele a ia o i ina la ia e tatau loa ona na masalomia ma fesiligia ai loa lea o i latou nei, aua e tatau foi ona fesiligia ia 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 le Taitai o le Malo. Moi. Aemaise aua o lea o Minisita ia o atu ia po o ni faipule foi ma nei tupe tetele faapenei, ia ona fai ai loa le suesuega. Ia e suesue lava la e fuafua agai i Tulafono la a atunuu nei, a pei o Niu Sila. Ia e leai ma se isi e alo ai seivagana i latou o lea e i lalo o le puipuiga lea a le immunity, ona o feagaiga nei faava-o-Malo lea e ifo i tatou, pei la o tatou tagata foi la e o atu e galulue i embassies, ia ma consulates, ia ma mea uma na. Ae a soo le fai loa faapenei, ia o lona uiga, o e i ai loa la le isi auala e tatau loa ona uia loa lea ia faaletulafono, ia ona tali loa lea o le tatou Palemia. Moi. O mea la nei e tatau ona nofo uta lelei i ai latou nei le feoai faapenei ma nei tupe tetele. Ia augata foi, ia o fea ni mea faapena ua lafo mai toe o atu ma latou. O le mea ua manatua o le faamaumau uma tupe o la e aumai. Ia a faapea la o lea e mo se faamoemoe o se Vaega Faaupufai. Ia o mea uma na e aumai ona faamaumau uma lea ia ona audit la ia e audit aemaise le taimi lea e fai ai tala faatatau o le tupe. Ia ona malamalama foi lea o i latou o la e lagolagoina, ia aemaise pe le o soli ai Tulafono ia e fai mo mea o tapulaa o tupe mea la e faaaoga i mea nei o Vaega Faaupufai. Ae afai la o nisi auala, ia se te fiu lava e faaofifi te maimoa ae e ioio lava. Ioio lava. Ia afai la o lea ua leva ona ioio te maimoa, ia lea la ua oo le taimi ua ua sue atu ua le e le tasi le tamaimoa a le matua moa koloai. O lea ua ioio uma mai, ia se i tala i ai nei mea faapenei. Ia, e na o le maasiasi Toleafoa ia. Ae faalumaluma ia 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 Tumuliu lea e tulai mai. Aua e le mafai ona ave a faapea e moni na faamatalaga, e lona uiga e la foi ua saofai la ua e tatau lava ona logo ia ia le Palemia i nei mea e tutupu mai. Ia ma fai foi la sana ia faaiuga ia i lana Kapeneta i Minisita nei po o ai lava le Palemia po o ai lava ia le sui o le Palemene, e aafia uma lava i lenei. Ae o lau molimau lea ou te fai atu e i ai le Tulafono e puipui mai latou mea tau le immunity ona o le Tulafono faava-o-Malo la i lalo o sainiga o feagaiga la. Ia, ae pei o le mea la e tatau ona nofo mataala lelei aua ne i. Ia, o ita foi i le taimi la ia, ia, ia ma ou te ofo au so. I. Mea mafai o la e te iloa te faipule ae fealuai mai e tupe faapelei pe a faapea. Ioe. Ma le isi. Tau alu si toeaina e fai totogi o lana vaega ae ae taofia ai loa. Faigata foi le lauga o le fale o le maota o ai, o Toleafoa o le a, o Ainuu o le a. Pei o le tulaga lea na avatu le fesili, ona o le tulaga lea fainale lau Afioga Professor, ia le mea lea aua e o pei e talafai taitai o au a, ia, tele lava taimi o le a le seleni foi e tauaao mai i le mamalu o le atunuu o faafofoga mai, ia e sau lava i le vaiaso ona alu sao lava i o i Petesa, ia ona fai foi lea o le Tala o le Tupe a, ioe, e okika lelei uma mea uma e finale, faamalamalama lelei, ia ona aumai foi laia lea o le tulaga, aua la mea faapenei, mea la e pe a tupu mai. A i ai la se mea, a fesiligia la, ia la e ua uma lelei. A o le tulaga la lea e i ai nei ia le case lea, lea pe a faapea foi na le lea ou te talanoa faalauaitele. Lona uiga a leai la ni okika faapena aua o lea foi e oi Molioo ia a, talu ona avatu le seleni e le i vaai lava ia i ni okika o aumai mai. Afai nei la o se tulaga faapena ae fesiligia a, Ia, o, ia te au lava ia, e eseese lava auala a le Atua lau Afioga i le Professor. A, eseese lava. A, o lea la ua tutonu lava ituaiga mataupu faapenei i atunuu e i ai Niu Sila. A o atunuu nei, ili kaka tele ae soli e se isi le Tulafono. A, o tatou, ia ua faafia ona soli le Tulafono o lea e on ai le mea. A, ua sili, ia, saunoa mai Professor. Tatou tatou te o i le muagano foi lea seiloga e tumu le fua a. Ia a vai tumu loa le fua, ia e mo masaa le upu mai. A, matua la e ua le mafai, e le mafai loa la ona toe, a, ia. A o atunuu na ia, ia si tamai soli o le Tulafono, ia e molia lava oe. E molia lava oe, ia ae sia ia. Ua popole tele Ainuu iā oe faapea ua a lea fai se se le le atu i au ma ou fesili. Ioe. Lea fai. Ia, o le pei o le tulaga lena e i ai finale lau Afioga Professor. Pei o le mea lea ua atagia mai nei, lea la ua saunoa ia ia Laauli e uiga i i ana molimau ia faapea o ana molimau, a lea ua ave e matou ia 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 finale ia ia ana molimau. A, a o le fesili, o le a mea ua nofonofo i mea i Niu Sila e le alu e vaai ana molimau? O le faiga fai mai, fai mai la e faamaopoopo ana molimau i Niu Sila faapea, O a, o a molimau e avatu i Niu Sila, o la e nonofo i Niu Sila, fai mai e tapena atu ana molimau. A lea la ua fai mai nei, o lea e faalogo atu i ana molimau, o lea ua matua mai ave, a. A lea la matou te fai atu, lau susuga Laauli ma le alii faasalalau, a outou faafofoga mai, o outou na tou omai tau mai tou molimau, a. Ia, o le, o le a la le mea ua tou le o ai loa i Samoa ma le alii faasalalau lea le laitiiti lea, alu i Samoa e vaai tou molimau lea e, ia, ma o e sue mai Sam. Pei o le tulaga lena la e i ai, o lea ua matou maua, o lea foi ua, ua pei o lea foi ua ave i totonu ia, ia, ua, ia le faletua o Sam, ia ma le isi foi tamaitai lena o Marie, a. Ia, o le mea la lea ou te nofonofo ai, ae tali Laauli, oi, ou te le iloa lena mea o lea ou te nofo i Niu Sila. O lea la ua tali mai ai ia, a, o a la molimau o le a avatu i Niu Sila e leai e le o i o i Samoa ia tagata. Pei o le tulaga lena e finale e avatu ai i lau Afioga i le Professor. Po o le a sou finagalo, po o le mea ea ua matua popole ai le sui lea. A. Ia, e, o foi a o ina ua, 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 ua mu lou lima, a, ae leai se ofi. Ia, ua le iloa po o le a le mea o le a fai. A, lona uiga o a uma lava tiga la e te uu atu lava, a, la e matuai mu ia ua maua se o le alofa lava, a, a la e matua mu lava ou lima. A, o mea faapenei la, ia, ta te alofa i ai. Pei lava ona tatou fautua atu i le amataga, a, ia, ia i latou nei e se i faifai fai fuafua. E le faapea o le a e fia saunoa ai lava ma faaoo pea. E i ai lava le taimi e oo ai i le tapulaa, ia ona muta lea, e fiu lava e toe fai atu sufuaga ua leai. Ua leai foi sona vaifo ua ui le mai. O lea la ua ou vaai atu ua ui le mai. Ia, ou te le o iloa la i ai po o le a le isi tulaga la o le a e taumafai i ai. Aua o lona uiga la ua uma ona tau mai a tui e oti. Ia e le tuia foi e oti lava. O lea la ua maua le tali o le fesili. Pe umi na nofo i Niu Sila o le mea e tasi, ia pe alu foi i Samoa o le mea e tasi. Ae pei ua fo... E ke silafia lau Afioga i le Polofesa, o lea sa pisi lava ia le faipule lea e, ia le Minisita lea o Faatoaga mo le fai, o le faia foi lea o ana talomua ma ana faimua ma moamua. Ia, a lea la ua ou vaai atu nei, ia o lea ua tau tago atu loa foi e fai le pepelo, le pepelo o le faufauga mua. Ia ae leaga le faalavelave, e le mua la ia i le mea lea. Leaga o la ua falepuipui tai 5 tausaga nai isi tamalii o le atunuu i le faufauga mua. Lona uiga la o ia o le faufauga no, le faufauga lua. Tasi mea e tau faamalamalama ai le tulaga lea lau Afioga Professor e te le i tali mai. Pei o le tulaga lea e i ai nei, mataulia foi o le mataupu na suesueina le mataupu foi lale aua lava ia po o ai na maliu ai Tuaau, o le mea na i ai. E lua Minisita ia na ou taua i le polokalame le aso 17 o Iuni, sa taua i luga o le tatou polokalame, sa fesootai ai loa ia finale ia leoleo i le aso lena 17 o Iuni. E finale, lea e faamauina uma nei ma le aso 4 o finale o finale o Oketopa, Iuni, Iulai, Aukuso, Aukuso, ma le aso 4 o Aukuso. Lea na toe avatu ai foi le isi mai, e faamaumauina uma lava mea uma ia e fai e le Maota o Samoa Viiga le Atua, leaga e i ai taimi e toe tua i ai i taimi e fai ai faamasinoga. Lea la na avatu loa le mataupu lea, ae agiga mai loa le mea lea o le, o le, o le, o le, o le faufauga lea. O le, o le fesili lau Afioga i le Professor, o le faufauga lea, ia malamalama le atunuu, o lea e fai mai Laauli, o le faufauga e agai atu ia te ia ma Olo. Lea la lea na mafua ai loa lea na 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 alu lelei, a, ia fina le ave lelei Sam i o ma, a, ona o lea ua lamatia lona soifua. A lea la ua sau loa ia le, le maliu mai le fetalaiga ia Tauofe, le molimau lena a le Maota o Samoa Viiga o le Atua, e molimauina, e tetee atu le molimau pepelo a Sam lea na fai. O lea la ua tetee atu le molimau a Sam lea na fai, ae omai e loma moemoetonu, e le o se faufauga e fai na ia Laauli ma Olo, o le faufauga e fai na ia Lealailepule ma le Afioga i le Taitai Sili. O lea la ua i ai le mataupu i le taimi lenei. O lea la e finau Laauli ia ma lona manatu atoatoa, fai mai, o lea ou te aafia, ona o au lea na faufau mai ai. Pei la le mea lena i lau Afioga Professor aua o oe foi e ona le saunoaga lea, a alu atu ua gata le mafaufau, go beyond, toe alu e ui foi le isi auala. O lea la ua nofo Laauli ma faasilasila mai i le mamalu o le atunuu, e tatau ona ou aafia. O lea la na fai mai lana faamatalaga ia Molio, o le a lou aafiaga Molio o le mataupu lea o au e o au e talanoa leaga o lea e aafia au. Manaia foi lea aua o la e faalogologo mai le laitiiti lea ma Laauli i le taeao, ia faamalamalama mai Laauli, leai, o le amataga o le mataupu, o le amataga o le mataupu, ua e aafia ona o oe, o oe lea ua agai mai ai tagata nei. Sau loa lea o Tauofe aumai lana molimau i luga o le polokalame. Lea la ua sau loa molimau ma aumai loa molimau, e leai e le o oe, o oe lea ua masalomia e le fai le faufauga ia Leala ma le afioga i le toeaina. Lea la e taatia ai le mataupu i le va lea. E le oo la i ai ia le Maota o Samoa viiga o le Atua, a o se faamalamalamaga, leaga o lea e sese ai le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. O le a sau saunoaga Professor? O le mea lea e ta'u le faa-Peretania o le conspiracy theory, ia e toatele lava la i latou e ta'u o conspiracy theorists, o latou ia e fiafia tele e fatu ni mafaufauga ma ni manatu e le moni. Ona taumafai loa lea e faamo'i e taumafai ina ia toatele e talitonu i ai. Aua o la e, aua o le mea la e tupu, toatele tagata o la e ua galulue, galulue i lalo o mea ia e tau o conspiracy theories. Ia, mea la ua ou vaai atu nei la i le mea lea e tulai mai, o le mea uma lea ua tulai mai. O tagata foi la e galulue faapitoa i mea nei i tusitala a ma i latou o la e faaali o latou mafaufau. A lua silasila ifo le forma e nuu i talaaga ma ia ma le aoaoina o tagata nei, o tagata aoaoina lelei. O tagata e tele lava e maualuluga faailoga. Ae o le finau foi la e finau i luga o le tuaoi, e i ai le laina ma le tulafono e finau mai le latou foi mau ia taufavalea. Le latou mau taufaasese la i ai ona fua lea po o ai e toatele e talitonu i ai. O le mea la lea ua ou vaai atu nei i le mea lea ua i ai, se ai le mea tonu lea o le fia, o le fia conspiracy theorist. Ae le, e le i oo i ai le malamalama. Lea la ua mai, lea la ua manao loa e fau se se tuuaiga le moni la e faaaoga ai mea nei, i mafaufauga nei. Ae manatua lelei, sa tatau ona fuafua lelei, aua e toe foi mai ia oe. Malie lava. E toe foi mai lava ia te oe, aua lea la la a toatele i latou o le a aafia i mea faapenei, a o le tauuga o mea nei o finauga o mea nei o mafaufauga nei le au conspiracy theories, e tele ai na uma ifo ua o le faamasinoga. Ioe, ia, e moi lava la le faamasinoga i le public court of opinion lea e talanoa ai ona o mea nei. A o le mea tonu lava lea lea ua ou vaai atu ua tupu. Ia lea la ua uma ona faufau nei le ia mafaufauga pepelo lea e aumai taumafai faatalitonu ai ia ia le atunuu la i faufauga ia e tagata valeina ai ia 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 Taitai Sili foi ma le Alaalipule. Ia ae a la e la ua toe taumafai e pulou ai mai ai le ia Tonga. La la ua toe aumai mai ai i totonu ina ia alolofa atu ai tagata ma talitonu i le i le i le conspiracy lea ua fai. Ae le ia mai te iloa ai le i le mafaufau tele i le i le i le tele ma le laitiiti o le mafaufau o latou le faufau o le mea faapene. Ae ua e o au ia o loo fiafia e te faitau i mafaufauga tau faasese a mea ia conspiracy theories a. Ua e manatua foi i aemaise la i le soifua o Iesu a. I le faasolopito ai o Iesu Keriso. Tele ia mo mea o theories, conspiracy theories a tagata foi e faaali o latou manatu a mea e oo a ua fai mai o Iesu e na fai ia o taitoalua ma isi mea faapena. Ia ua talitonu ia le toatele o tagata, a nisi tagata a. Ae le mafai ona e alu ese mai ma le mea moni ma le amiotonu. Ia lea la ua toe foi mai nei la. Lea la, ia o le le upu a fai mai se o le fili a le tama o le maua, ia lea la ua maua. Lea la ua maua, aua o le faamasinoga e toe e lagalaga uma lava mea nei a. Ia na latou le itu loa. A o le moni lava ia o latou nei lea e galulue i mea nei o conspiracy theories lea ta te talanoa ai. Se o ka se o le pi le pelo. Aua foi o le faavae o le fesili lau Afioga Professor, e faavae le fesili i le tala a le saunoaga a Laauli faapea, o ia na fai pisinisi mai le manava o lona tina a, ae le i fanau mai. A, o le mea la na le, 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 o le fesili lea a le susuga ia Laauli, faafefea na matou iloa? Faafefea na e iloa ma matou iloa? A, ia, lea ua tatou iloa nei, fai mai, ia, o pisinisi. Ae molimau atu lau Afioga Professor, ae le i faia faiga paloka, toeitiiti lava oti le pisinisi a Laauli. A, ia, a o pisinisi foi nei, lea e tele ai tala a le atunuu lea e fai ai. A lea la ua sau faaaoga mai e tau fai ai la le tulaga la i nei, o mafaufauga la ia lea ua oo i ai lau saunoaga. Ia, tonu lava. Ia, o lea la ua fai mai nei Finale, o, o, o le faufauga, lana ua ua afia, ona o faufauga, e agai mai ia te au. E agai mai ia te au ma le susuga ia Olo. A, ia ae logo loa e Olo ia mea. A, ia, lea la ua faigata nei ona toe aveese Olo ma lana saunoaga. A, ia lea e faalogologo o la e savalivali lava Olo leai ia ma se mea o popole ai ia le susuga ia Olo. Ma o la ua iloa foi e Olo le mea e finale e oo ai lana limit. A, Lea la ua tu mai nei le susuga ia Laauli ma le faaupuga, O, o, e fai mai ia te au. A lea ua liliu le vaega lea, a, o au lea na faia faufauga, a. Ia, o au na faia faufauga. Ia, saunoa O le Professor. taua na ona ou toe faamanatu atu aemaise faafofogaaga a le tatou tina ma tama matou foi. O le, o le, o le, o le, o le, o le tagata a, po o le the greatest conspiracy theorist a, ia, o Satani, a, it's the devil. Tusa o ia o le o le o le o le tagata sili ia po o le agelu sili lea e sili ona tau faavalea. I. I o le tala sao lava le molimau lena lea ua tatou vaai i le tele aua o lea ua ola le mea, ua ola le mea o le tau faavalea. Ua atili ai la ua sau ma le Facebook. I. Ia ua ua alu alu lava lea vale foi lele la e sa ke le mea o le vale faataitai lena ia lea ua tatou le vale moi ia. I. Ua i le tulaga na i ai ia a o le lagona na i ai i lau au tilotilo i ai. Ia ia o tatou lava ia o lea tatou te taumafai e molimau le le faaolataga ia Iesu Keriso. Tatou te leva na fai tatou ma aveseau o le tiapolo. Mo i lelei. Na ni tala le moni ma ni ma ni lafoga e faaleaga ai foi ma nisi. Malie lava. E tatou te tutumau lava tatou ia i le feau aumai le Atua mo tatou ina ia maua se agaga a ma ia maua se viiga o le Atua. A o mea la nei lea e tau faufau mai, ia e leai se viiga o le Atua e maua ai. Mo i Na o lelei. le soi lava le tiapolo, soisoi ia ia Satani ma vaavaai mai i le toatele o a i latou lea e tau mulimuli i nei mea faapena. Ia pei o le o le aoga lena o tatou talatalanoa i mataupu nei aua e ese le tele o lona loloto e vaavaai mai i mo mea nei o faaali mafaufauga i nei. Mea lea na le fina le e, e fina le tusi mai le matou vasega e faaali mai le latou o le tele o o tofiga faapisinisi ia le Susuga ia Laauli, i lea ua oti ai le polokiki i le taimi lenei ma le manaia ai le polokiki manaia o si o tatou atunuu le finauga lea e masani ona finau ai nai toeaiina i aso la. Ia pei o le tulaga lena, a o le matou fesili mulimuli lava lau Afioga Professor i le tulaga lea, afai ae faamaonia oe ua e solia se Tulafono, mea la ia tau, mea ia tau o le matou lava vaavaai ai, mo mea o tupe palapala ia tauga o mea ia, pe a faapea e nei foi e leai ni faamaumauga. A, o le a se tulaga e oo ai ia ituaiga faapea, ituaiga faasalaga e tatau ona oo ai? O le falepuipui, po o le sala, ia aua o le mea lenei ia o le matua matautia lava i. O so o se atunuu lava e i ai lava ia taiala, aemaise lava la mea nei o tupe palapala, money laundering. E tele lava na aumai foi falepuipui. Ia pei ma o toe aveese uma au aseta. O la lava la e i ai le o la e i ai taiala a Niu Sila, i mea faapena faapena foi Ausetalia ma tatou, o ia tatou. Ia, o le o lau au la ia na vaavaai i ai, aua a faapea ua le tasi luga, o lona uiga e tele le aafiaga. Ia, ae o le mea sili ona faanoanoa ai, ia ona e aafia atu ai ma le Palemia ma le Kapeneta. Mo e lelei. E faamaonia nei mea, ia, aua e leai lava se isi, o le tali mulimuli lava, the buck stops with me lava. Mo e. Tali mulimuli lava o le o le tamaitai e Palemia tatou, ia. Ia, e lea ua tatou vaai atu lea ua fai faaiuga sao ai ia pule ai, ia, masalo foi o le mea lena e oo i ai sana faaiuga pe a faapea e aliae uma le tele o mea nei, ia, e Tulafono ia Australia, Niu Sila ma isi atunuu, pei foi o tatou. Manatua la o mea faapenei, e i ai atunuu aemaise la i le au i le au Musalame, ia, a maua oe i tupe faapenei, e tele na apu, ae a faapea la e maua o ni fualaau faasaina, o le sala ofi, tai pei la i o tai pei o Indonesia la e i ai latou, la foi na i ai le Australia ma la foi na maua i mea nei, ia e matua tele lava le ogaoga o nei mea faapea. Ae talosia ia Toleafoa mai o nuu i taulu taulu, ae uma ifo, ia e le o ni mea faapena. Malie lava. Ia, aua e le faapea la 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 uma na tauvalea, e le na o latou, leai, e tauvalea uma a tatou. Ioe. E tatou te amoa uma lava le masiasi ma le mataga i nei mea faapena. Ia, ae o le moni lava ia, ia e talosia ia ia i ai le agaga o le Atua i le filemu ma le aua ne i toe faia nei. Aemaise foi la e le gata i lena, ia ma le tele foi o i latou e le gata o faipule lea e fegasoloai, ia ae faapena foi ma isi o i latou foi o la e i tulaga taualoa a le Malo e oo ai i Ekalesia i le agai atu i fafo. Ia, pei o le tali puupuu atu lena, Toleafoa. Malo. Malo, faafetai i lau Afioga i le Polofesa. Ia, e tasi lava si matou tamai fesili e si matou kusikusi. Ia, o lea e fesili mai i lau Afioga aua sa e i ai i totonu o le Palemene. E te silafia foi ia Tulafono Faale-Palemene, pe e mafai e se Palemia ona faamaloloina se faipule mai sona tofi ma tulaga faapena lau Afioga? E, o le, o le Palemene e i ai le malosiaga o mea na. O le tau lava ona o le Palemia o le tofiaina o lana Kapeneta, aua e pulea Palemia ia ma e oo foi la i Minisita ma Minisita Lagolago. A o le tofi faipule lava ia, ia matua le Palemene, a o le Palemene foi e filifili mai e le atunuu. Ia o la la e i ai taiala faapena i latou e aemaise lava la tulaga taualoa i totonu o le Palemene. Ia o le Fofoga Fetalai la e taulamua i mea faapea. Ia ua faamaonia ia ni soligatulafono ua le tusa ai ma tu ma aga taualoa faale-Palemene ia ana Tulafono la e i ai. Ia e faigofie lava. Ia a o le mea foi i mea faapenei, manatua foi lea sa i ai foi mea na tupu mo foi i sui faipule, ia na vaai na aumai loa ua iloa ia iuga o faamasinoga la na aumai, ia fautuaga ia e i ai ia sui faamavae. Malie lava. Ia na la sa na iu lava o le tulaga na na uia foi e le ma e faigofie ai foi ma le oo i se isi tulaga. Boy. O au la o si uso a si ou uso lea. Ia, aua pe na te lagona e faamaoni ma moni mea ia ua. Ia e faigofie e uma ia sa ia le tua ku Palemia. E lua tausaga ia fakatali ai le toe faatali mai le isi. Ia, malo faafetai. Le isi mea lea Finale, ia talosia ia tasi ai le sui o Salega na o fepuleai ke foi vanga no faalogo le foi e tau e Laauli le igoa o Olo, ke foi mo lua sui o Salega. Ia, e malo faafetai tele lava i lau Afioga i le Polofesa. O au ou te alofa tele atu, ia ona o lenei foi aso o le faaiuga o le faigataulaga a le Ekalesia, a o lau Afioga, ia o le Komiti Tumau a le Ekalesia. Te iloa o na i ai lou finagalo i totonu o le faigataulaga, ia ae faigata foi le lou manatu mai tatou polokalame ma le mamalu o le atunuu. E fai ai la le leo o Nuu ma fofoga taumolimoli o susuga i faafeagaiga, ia aemaise foi o tama ma tina matua ma le maualuga o le polokalame a le Maota Samoa, Viiga o le Atua e faafetaia ai lenei aso. O lea foi o lo o momoli atu alofaaga i le fetalaiga ia Tupai Faasalafa Tapuai Kuka mo lau Afioga Luagalau. Ia faamanuia foi le Atua i toega o le faigataulaga, tau ia ina ia agalelei ma ia mu le taulaga i le silasila mai a le Atua ina ua fiafia atu lana fanau e momoli atu fua o faaeleeleaga o lenei tausaga atoa e ala i le malosi na aumai e le Atua, le tino ma le mafaufau. Ia faafetaia ai le Atua, faamanuia foi le Afioga i le Peresetene o le Ekalesia, aemaise foi le Peresetene o le o le Auso Fealofani ma le Nofo Asea, Tina ma Tama Malolo Manumalo ma le maualuga o le Ekalesia Metotisi, faaiuga o tausaga o galuega o lenei tausaga. Manuia foi le Atua i lau Afioga, ia faapea foi le faletua ma le nofo a alo, ia mo le taulaga matagofie e viia ai le Atua. Ia o toega o lenei aso, faamalu mai le Atua, tatou toe feiloai i lea vaiaso pe a pule alofa le Atua e momoli atu lou soifua Polofesa. Ia ua ou fiafia lava i lenei aso, ua tea foi le kiga o lou mafaufau i tuuaiga le tau, le taupulea ina tuuina ai foi lau Afioga i le Polofesa. Ia e avatu ia le avanoa e te faasoifua mai ai, ia ma tatou faamavae ai. Ia faafetai, faafetai lava e Lu'u ma Toleafoa. Ia o le uiga ia, ia o le lagona ia e faaaoga pea o tatou ola faatauvaa mo le Atua ma Lona finagalo. Aua e moni lava tatou te sailiili manuia i le olaga nei, ia a o le olaga ia i le ola faavavau o le mea taua lena mo tatou uma lava, aemaise foi o tatou paga tumau, ia ma le au kerisiano, ia ma i latou foi o la e le i oo i ai le faatalaleiina. A e i ai lenei taimi e toe avatu ai le faafetai tele lava i le avanoa. Ia faafetai atu foi i tama ma tina matutua o lo o maua pea le avanoa tatou te fefaasoaai. Ia o le upu moni lava ia, o a ni lagona ma ni manatu e faaalia, ia e taumafai lava e fetai le moa o le ala ona o le Atua ma Lona finagalo. Tatou talosia foi ia le faigamalaga a le Tamaitai Palemia lea ua sauni e o atu i le fono tele lea o o malo foi aemaise le siosiomaga i o i Dubai. E le faigofie ae tele ni manatu lelei e tatau ona tapenapena mo le manuia o le lalolagi aemaise foi tatou i inei i Samoa ma le Pasefika. Ia alofagia foi e le Atua le aufaigaluega totofi, le Atua i lo latou valaauina. Ia aemaise o lua Toleafoa ma e faapena foi le uso ia Sam, ia aemaise foi o le o le susuga i le alo o Malietoa, le susuga i le fomai o Tuilaepa, Taitai Sili ia ma le alo i le Pule ma i latou uma, ia aemaise foi o Murioo. Ma le tatou polokalame o lo o maua pea le avanoa tatou te fefaasoaai ai. Ia ae tatou feiloai i le vaiaso fou, ia e faamanuia tele le Atua. Faasoa ia. Soifua ia Polofesa. Ua 14 minute ua tea ai le itula e 10 i Sini, Ausetalia. Ia, talu ai o lo o talia foi tatou tala fou, ia ae aumaia se musika le tatou inisinia ia Mike, momoli atu ai alofaaga i le afioga i le Polofesa ma le faletua ma le aigaalii, ia aemaise foi le faigataulaga a le Ekalesia Metotisi i lenei aso. Se i toe taliukasi atu agai i Samoa i le tatou faitau fou, ia po o fea le lalolagi la e tafaofao mai ai. Sauni! Ata! Alu! 19 minute ua tea ai nei le itula e 10 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua saunia e le aufaipese Katoliko mai Siufaga i Falelatai pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia, talu ai lea ua le o maua atu le ataatanoa o le tesa, le iloa foi po ua kapa e se kiapolo le vae o le toeaina. Ae faamanatu atu le tatou ia le tatou faigameaalofa mo le afioga i le Polofesa. Ia, faamolemole le mamalu o le tatou au faafogafoga i tama ma tina matutua, aemaise foi i latou uma o e fiafia polokalame a le afioga i le alii Polofesa. Ia, tatou faiga meaalofa mo le Polofesa, ia e faaiu le vaiaso lea, o le vaiaso mulimuli lea o le a sau nei i lona aso toonai, ia na faagataina ai foi lea o lea foi faamoemoe. E talosaga atu ai i le agaga maualalo ma le faaaloalo tele i le tatou au faafogafoga, ia i sina tamai $1, ia aua le faimeaalofa atu le afioga i le Polofesa mo lenei foi tausaga e ala i le tatou mafutaga. Talu ai e i ai sina faaletonu mai o le tatou ataatanoa le tesa, ia e le o mafai ona tali mai lana telefoni e pei ona ana ua outou fofoga i le tala lea na fia tau mai e le ataatanoa le tesa. Ia lea ua uma ona tatou soalaupuleina i luga. Atonu e i ai se taimi e maua mai ai tala fou a le ataatanoa, ia ae Pei o le tulaga lena i le faauma ai le tatou polokalame. O lea ua e taua foi ia le tulaga i le tatou faigameaalofa mo le afioga i le Professor, ia e tasi ai le tatou meaalofa i le tausaga mo le afioga i le Professor mai le mai le tele o taimi tatou te faatatalanoa ai ma lana afioga, ia e le e le faigofie foi ia Ainuu ma Toleafoa, ia le mamalu o le le finale o tulaga foi i ai, ia e na afio mai ai foi le afioga Professor tatou talatalanoa, ia e mamafa lava ia Toleafoa e oo loa i le taimi lenei, ia pei o lea ua talosaga atu Ainuu, e le a lava se mea e gafatia ai foi le tama ma tina matutua o le tatou mafutaga. Talitonu foi lenei aso faamalieina outou i saunoaga a le afioga i le Professor, o le faamalamalamaina, aua o le tele tele le sao o le afioga i le Professor i le faamalamalamaina ma le molimauina i luga i lona atamai po o le tofa manino. Ia, lea ua oo i lenei aso faamalamalama lelei e Professor mo le toatele o tagata faufau lea ua tumu ai le tatou atunuu. Ia pei o le tulaga lena. O le tulaga lona lua, ia o le atatalanoa tesa, sa i ai lava le tamai suiga laitiiti faapea o le a faaalu nei ia polokalame o le tatou tala fou, ia ona talu ai ona o le tulaga foi lea le alofa ia atatalanoa tesa i le aso a taeao, e avatu tala fou ua tea le 12 i Samoa a latou i Samoa. Pei o le tulaga na i ai nai suiga laiti na, ia lea la e fiu e vili atu atatalanoa tesa, ia tatou te le iloa po o le i ai se mea o faaletonu mai ai ia le laina i Samoa. Pei o le tala atu lena Ainuu, momoli atu foi le faafetai i luga o le matou vasega. Te fai nai matou sui fou i luga o le matou vasega, faatasi mai luga o le matou mafutaga. E leai se isi o le matou vasega na alu i le vaaloa i lenei aso. Talitonu lava ua le oso mai le tiapolo i luga o le matou vasega, ona e talitonu le matou vasega e alu sao lava i le vaaloa e le faaalia se finagalo o se tiapolo se vana se mea e fia tali ai Toleafoa. Faamalo atu i luga o le tatou au tusitusi, faamalo le fai o le faiva, faamauina foi ia ou tusitusiga i luga o upega tafailagi, ia e o aso mai aso mai nai au nai au tamai olive mai faitau ai ma ataata ai, talofa e si ou tina, manaia ia o aga komegi na fai i aso la, faapena foi tama, se le lelei o toeaina i aso ia. Pei o le tulaga na i ai nei, ia o le tala foi ua tatou maua mai ia Fepuleai i le sui o le o le o le FAST, faatea e Fiame mai totonu o le latou vaega i totonu o le mea lea o le Kapeneta, ia tatou tatalo i le Atua, e le avea ma mea tatou te fiafia ai, ae tatou te faafetai i le Atua, lea ua faaali lava lana amiotonu. Ia e le faigofie foi faaiuga na saunia ma tapenaina e le Tamaitai Palemia o le tatou atunuu, ia o le Palemia a tatou uma lava. O le matou tala lea Ainuu, le matou sega, faafetai tele mo le matou avanoa mulimuli. Ia, malo faafetai. Talitonu foi lea ua tali le faafesili a le matou autusitusi lea na fesili mai. Ia, ae i luga o le api o foliga, faafetai tele le mafuta mai. Faamanuia le Atua i lenei aso i ona fuafuaga fai, ia aemaise foi le mafuta mai o nisi i totonu o falefaigaluega, luga o le alatele, ia faamanuia tele le Atua mo outou uma. Faamanuia foi le Atua i le tapuaiga a matua i maota ma laoa. Ia, Malo lava le tapuai ia te outou, malo foi le tatalo. Aua foi ne i galo ia te outou o e o lo o alaala i Melepone, ia, le pati lea e fai e si vaega lea le HRPP supporters mai Melbourne, ia, i le itula e 3 i le Noble Community Hall, ia, susu i ai ma e afio i ai ma tala i ai, ao pe afai e te latalata i ai, ia, aua foi le mafuta atu i ai le latou fono mulimuli, ia, ma faaiuga o galuega o lenei foi tausaga. Ia, maua mai foi sina paunaata ma sina ataata, ia, aemaise foi sina mea inu foi a o se taumafataga e faafiafiaina ai foi lou afiafi i le itula e 3. Ae ia manuia tele lenei aso, o tapenapenaga foi mo le aso a taeao. Faamanuia le Atua i a outou susuga i faafeagaiga, maua le mau mai le Afioga Paia a le Atua, aua le folafolaina o Lana tala e lelei. Pena foi tapenaga a faletua, faamanuia le Atua ia te outou faletua le aufaigaluega, ia aemaise foi faletua e ita mai ia ita, ia tuu lou ita ae auli lelei le pelau o le toeaina ma lona ma lona fusiua ma lona solosolo. Ia aemaise foi ia le, ia le aufaipese, ia tatagi lelei le i ma le oloto, ia aemaise foi le malu ma le ato, aua viiga o le Atua i le aso a taeao. Tatou toe feiloai i le polokalame i le itula i le afa o le 3 i le aso a taeao, pe a pule alofa le Atua e momoli atu i ai lou soifua ma so matou ola ae faasoifua ia Samoa mai le Maota Samoa viiga o le Atua i Sini Ausetalia. Malie.